bak meu'en bola ngon silop meuhai, jak bak gob meukawen ngon silop kulét, eunteuk u meuseujid ngon silop Swallow putôh siblah sapeue. Geupeugah teuh, "Ai Teungku, pane na, hana pre gadôh silop di meuseujid Teungku." Gadôh silop, nyang jeuet keu masalah kon gadôh silop di meuseujid, peucit silop hantom ijak u meuseujid, nyan nyang rayeuk masalah. Hantom ijak beu meusigoe. Bah beujak keudeh, siap ban tateubiet gadôh silop. Tapeugah bak Tuhan, "Ya Allah, u rumoh droeneuh kujak icue silop lôn." Ci neupike keudroe neuh, ya Allah. Bak rumoh droeneuh iteumeung cue silop lôn, ya Allah. Neugantoe laén, ya Allah. Nyang gadôh nyoe lôn peugah bak droeneuh Poco Lolo, ya Allah. Neugantoe Mirado, ya Allah. Nyan meunan. Hi tanyoe kan, silop Swallow sabe-sabe. Malah nyang luar biasa, lôn kalon bak meuseujid tanyoe, peunoh silop Swallow. Geujak ngon tapak lom geuteumeung puwoe Swallow meuseujid. Geuthan geulét ma geuh. Nyang keuh tidak pandai bersyukur. Bersyukur nyan lagèe nyan. Ureueng inong geuboh beudak lagak-lagak keu lakoe gob. Teuh bak undangan lagak keudeh. Teuh lakoe nyang ka geujok Tuhan nyoe. Teuh rumoh ngon lakoe. Alah ya Allah, Teungku, teuh taeu lagèe bot Myanmar hi. Lagèe tukang ba Rohingya nyan, pakon meunan. Eunteuk ijak bak undangan lagak keudeh, tari keudeh. Ikeue kaca siteungoh jeuem hana seuleusai-seuleusai masalah. Meunyoe kamoe ideh darat eunteuk peudeb honda, habéh minyeuk siteungoh liter bak preh jih bak kaca. Rupanya teuh tapareksa honda ata gala, HP ata ngon, bajèe ata adék, luweue ata abang. Nyang ata jih nyang keuh ata itoh, pruk iteubiet ék nyang keuh nyang ata jih. Rupanya Nabi Adam hantom kheun nyang cukup mesra dua, geuikalon teuh lé Iblih. Watèe ikalon lé Iblih, teuingat Iblih, geuthat mesra dua geuh. Sangkira hana awaknyan dua, tinggai lôn lam syeuruga. Meunyoe tinggai lôn, cukup seunang sidroe keunoe. Nya, rupanya Iblih han ék ikalon nikmat Nabi Adam. Iblih han ék kalon nikmat gob. Nyang keujeuet ureueng nyang han ék kalon nikmat gob, nyang keuh nyan Iblih. Nyang kana sifeuet, tanyoe meunyoe ka iduek sifeuet Iblih lam até, sabe han ék taeu keu nikmat gob. Gob seunang han ék taeu. Na teungku ipeumulia lé gob, beungèh gobnyan. Gobnyan beungèh, beurusan. Beudôh ureueng laén jok seudeukah keu teungku, gobnyan pèt-pèt. Teungku, peue teungku lewat nyoe, si teungku mita seudeukah, sang-sang keu bak ma jih talakèe. Jih ijok han, sapeue han, gob jok jih pèt-pèt. Nyoe keuh Iblih. Rupanya Iblih watèe ikalon Nabi Adam meunan teuingat Iblih kiban cara Nabi Adam nyoe beuteubiet lam syeuruga. Meuteuingat itu, oh, Allah han geubi pajoh boh kayèe nyan. Meunyoe meunan ibeudôh Iblih jak peugah bak Nabi Adam, "Adam, na lôn Iblih. Allah na reuncana geuneuk peuteubiet gata lam syeuruga." Seuôt Nabi Adam, "Eh, mungken ma, nyoe Adam. Allah na reuncana geuneuk peuteubiet gata lam syeuruga Adam, eh. Tapi ka teupeue Adam, na saboh cara Adam beubèk teubiet." Geupeugah Nabi Adam, "Man kiban teuma?" "Pajoh boh kayèe nyoe. Nyoe boh kayèe nyoe ka pajoh, nyoe boh kayèe nyoe beunama boh khuldi. Khuldi artinya kekal. Meunyoe ka pajoh Adam, eh, kah kekal." Geuseuôt Nabi Adam, "Hai, Allah han geubi pajoh." Iseuôt lé Iblih, "Beudeumi Allah lôn Adam. Beudeumi Allah Adam, meunyoe ka pajoh kah kekal." Nyan, sifeuet Iblih rupanya peubloe nan Tuhan bak meusulet. Nyang keujeuet ureueng meusulet uroe nyoe peubloe nan Tuhan cit. Ureueng meukat eungkot contoh. Beudôh tanyoe tatanyong, "Padum yue meungkot sikilo?" Geuseuôt, "25." "23 han jeuet." "Hai kak, beulilah aku pangkai 24." Nyan, pangkai 24 geucok 18. "Beulilah lôn," rupanya geupeubloe nan Allah meusigoe ngon nan eungkot. Nyang keujeuet ureueng-ureueng sulet awak nyoe le peubloe nan Allah. Rupanya hadirin yang berbahagia, ka keuh watèe ipeubloe nan Allah lé Iblih, rupanya Nabi Adam roh geupajoh boh khuldi. Watèe lheueh geupajoh, uroe jih han kuteupeue peugöt, han kuteupeue bantu aneuk yatim, teuka gasien. Han tatu'oh bersyukur, peue ta syukur nyan? Syukur kepada Allah, taba peue nyang geubi lé Allah bak jalan Allah, beutapeuleumah bak Allah. Allah galak geuh meunyoe basa tanyoe. Meunyoe basa Pidie Allah harok geuh beutapeuleumah. Contoh, ci neukalon contoh beuh, watèe tapeuleumah ureueng galak. Nyoe malam nyoe kan, i Pusong meusi contoh. Nyoe di Pusong nyoe na ureueng inong sidroe. Ka jameun ka keuthat galak geuh keu lôn, geuhawa geuh keuneuk deungoe dakwah lôn. Rupanya geukheun bak Allah, "Ya Allah, Teungku pajan lé beumeuteumeung keu Teungku Wahid sigoe geujak dakwah keunoe, ya Allah. Kumeukaôi, ya Allah, meunyoe jadeh geujak gobnyan keunoe, ya Allah. Kuneuk jok ija krong siôn keu gobnyan." Meusi nyoe contoh. Hana, nyoe hana keujadian lom ipeue. Hana, meutamong meukaôi bak Abu Kuta Krueng tan. Meureumpok dara barô, tapeugét khanduri. Ya, walaupun bak tanyoe dara barô. Padahai bak gob ka sekon. I gob ka lhèe boh aneuk ngon gob. Barô trôn, barô meuteumeung bak tanyoe. Mangkon dara barô cit, peugét khanduri. Meunan cit dara barô, meureumpok linto ba na khanduri. Ka jameun ka keu abah nyan tapeusan bak peue keu Lazada nyang bak nyan hék tapeusan-peusan hana trok-trok lakoe, ya Allah, lakoe, lakoe. Plak meureumpok. Walaupun ka sekon cit. Ya, meunan. Meureumpok linto barô khanduri. Ahli nyan sidroe ureueng geumeukawen, 15 thon meukawen. Hana aneuk. I mak tuan ka pèk-pèk, bari geukheun mak tuan kok bangai meulintèe kèe, kok brat bangai. Ka 15 thon hana aneuk. I mak tuan pih geupike peugét aneuk miet lagèe peugét timphan jeuet tapèk-pèk meunan. Rupanya dudoe ka na aneuk, watèe na aneuk, ya syukur kepada Allah. Watèe tapeutreun aneuk na khanduri, khanduri. Nyang keujeuet ureueng Aceh, ateueh nikmat, asai na nikmat nyang leubeh bacut sabe geumeukhanduri. Apalagi keu Maulud na, nyang keujeuet khanduri Maulud nyoe ateueh nama syukur kepada Allah. Maka neukheun lé Allah Taala, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Meunyoe ka tu'oh syukur kheun Tuhan, Allah geupeugah, geutamah-tamah keu geutanyoe. "Wa la in kafartum," tapi meunyoe kufur, "inna adzabi lasyadid." Preh adeueb lôn sangat brat kheun Tuhan. Nyang keujeuet tanyoe ka le ureueng hana tu'oh bersyukur. Pajan barô teuingat keu kaya até keu gasien. Uroe jéh buet lhèe boh sajan teubukat langga. Rupanya teuh habéh mandum barô teuingat, "Oh ma ya Allah, uroe jéh han kuteupeue peugöt, han kuteupeue bantu aneuk yatim, teuh ka gasien." Han tatu'oh bersyukur, peue ta syukur nyan. Syukur kepada Allah, taba peue nyang geubri lé Allah. Tuan. Bèk lé nyoe malam nyoe ka siap deungoe dakwah. Nyang na neuba aneuk miet neupeuseungab. Man cara peuseungab bak droeneuh. Ya, nyang seungab ngon dot neubi dot. Nyang seungab ngon diek neubi diek. Nyang itée neubi diek ngon neubi dot, hai tem seungab neucok neugiduek. Ha? Pane maté, manok saboh-saboh umpung geugiduek aneuk hana maté. Ha, bukai lé. Nyoe niet geutanyoe tateubiet malam nyoe keunoe tajak deungoe dakwah, ya. Ha, tanyoe deungoe dakwah meunoe ci neukalon. Tanyoe deungoe dakwah malam nyoe lagèe ureueng kira péng. Meusi sidroe ureueng geukira-kira péng, péng mandum-mandum tajai péng. Teungoh kira-kira péng na amplop lam kawan péng atau keureutah lam kawan péng. Nyan peue tapinah péng tacok amplop, peue tapinah amplop tacok péng. Pinah amplop cok péng, eh. Nyang hinan ka meusi carông nyoe. Bèk sampai pinah péng cok amplop. Ya kan? Tapinah amplop cok péng. Meunyoe meunan tanyoe deungoe dakwah, teuh tadeungoe na gèt-gèt-gèt dakwah, sikrek hana gèt lam kawan. Hana gèt meunurot geutanyoe, kadang meunoe hana teuntèe. Na ureueng peugah keu meunoe teuh tadeungoe dakwah. Hai Teungku, ilôn meunyoe ata droeneuh peugah, hai ilôn lam ulèe Teungku. Hana peureulèe beu ilôn pih, kadang hana teuntèe paih lam ulèe nyoe. Jadi, meunyoe teukeudi na nyang hana gèt, nyang hana gèt nyan tapinah, nyang gèt tacok. Bèk sampai ban ta-eu amplop lam kawan péng, mandum-mandum péng-péng takira amplop. Sipak péng-péng aju amplop-amplop. Nyan meuhi pungo that geutanyoe. Nan deungoe? Ha, watèe tadeungoe na sikrek hana gèt, hana gèt nyan ka keuh tapinah, tacok nyang gèt. Teuma tanyoe jak bak dakwah, ci deungoe lé, bèk karu ya, untuk purnoma keu siat. Tanyoe jak bak dakwah meunoe. Ya kan? Saban sidroe ureueng sakét patah. Ureueng patah geubeudôh geujak bak dukon, dukon patah. Atau tajak bak dokto, bai eu lé dukon, tanyoe ka patah. Tuleueng ka isé sikrek saho. Ibeudôh dukon, itarek, brak itarek. Sakét that-that. Na beungèh teuh keu ureueng tarek, eh? Beungèh. Pakon beungèh teuh keu dokto, ci seumiké siat. Pakon beungèh teuh keu dukon nyan. Tanyoe sakét. Meunyoe tanyoe sakét, keu ureueng peuubat beungèh teuh. Padahai ureueng peuubat nyan tujuan tanyoe beupuléh, beugèt, beuseumpurna, tajak bèk capiek. Tapi beungéh teuh keu ureuëng peupuléh nyan, ureuëng peuubat. Pakon tanyoe sakét. Meunyoe tanyoe hana sakét, na beungéh teuh keu ureuëng peuubat? Hana. Meunyoe meunan teuh tadakwah, na ureuëng beungéh keu teungku dakwah nyang peugah. Keu teungku, hana musti dakwah. Até teungku geupeugah nyang gét, beungéh keu teungku nyan. Meunyoe meunan ureuëng nyan teungoh sakét. Meunyoe gobnyan hana sakét, na beungéh? Hana. Nya, meunan. Jadi tanyoe malam nyoe nyang trok keunoe, bék lé nan deungoe, ya. Sebab nyoe teugantung bak niet geutanyoe, niet ho. Ureuëng jak bak dakwah nyoe walau ka geujak bak dakwah, hana mandum niet geusaboh jak deungoe dakwah, hana. Di ureuëng meukat, teugeujak bak dakwah, niet jak meukat, ya. Na ureuëng teugeujak bak dakwah, nyoe hana sibat tanyoe ipusong, meunyoe di darat. Na ureuëng teugeujak bak dakwah, teugewoe dakwah gadôh honda. Meunyoe meunan na pancuri lam kawan dakwah. Jadi bék tapeusalah dakwah. Lagée ureuëng kheun kan, "Oh, peue teungku bak dayah, peue awak bak dayah, ureuëng paléh. Ya, teungku-teungku dayah paléh." Oh, kon. Kon teungku dayah paléh, kon teungku dayah paléh. Nyang beutôi ureuëng paléh ka geujak u dayah. Dayah peue salah? Dayah hana salah, nyang salah ureuëng jak. Meunyoe ureuëng bak dayah salah, sebenarnya wajar. Itu oleh ureuëng peue wajar, teungku-teungku salah wajar? Kon. Dayah nyoe lagée rumoh sakét di Banda Aceh, rumoh sakét Zainal Abidin. Rumoh sakét Zainal Abidin peue rumoh sakét laén? Nan teupeue? Na rumoh sakét jiwa di Banda Aceh. Ka ureuëng pungo trok mandum. Eunteuk neujak keunan peue salah rumoh sakét, peue salah ureuëng pungo? Ureuëng pungo geujak rumoh sakét. Bék tajak kheun salah rumoh sakét, rumoh sakét paléh keu mandum hana nyang paih inoe rumoh sakét nyoe mandum pungo. Ureuëng pungo cit jak keunan watée ka puléh jak woe. Hana mungken ureuëng-ureuëng seuhat jak keunan jak peupungo-pungo droe. Ya? Bak dayah ci neukalon. Aneuëk geutanyoe i rumoh limong. Limong droe aneuëk tanyoe i rumoh nyan saboh ma, saboh yah, saboh po brek teubiet. Ka saboh po brek. Tapi ci neukalon teuh, limong awak nyan di rumoh, limong macam pikeran. Limong macam pikeran, saboh ilakée moto remot, saboh ilakée moto bit-bit. Saboh ilakée beudé atom, saboh ilakée AK-47. Ulée yah teubiet asab. Mai han ék geuseumiké. Di mai, han ék geuseumiké lé mai. Nyang padahai mai tukang peulahé. Geubeudôh geujak jok bak teungku. Geupeugah bak teungku, "Ilong meulong, han ék lôn pike lé teungku. Neuseumeubeuet lé droeneuh teungku siat. Untông hana geutoe teungku, meudroeneuh nyang peulahé han ék neupike, bak kée neujak pike." Maka teutrok u dayah nyan macam-macam. Pancuri trok u dayah, awak piep narkoba jak u dayah. Aneuëk nyang cukup brat batat meuma ngon yah nyang ék geupike lé geujak jok bak dayah. Maka teuh keunan hana teuntée gét mandum. Di teungku cit tujuan geupeugét, tapi teutrok keunan han item gét ladôm. Ya, maka bék tapeusalah dayah. Ka? Geutanyoe jak bak dayah, bak dakwah malam nyoe, ci neudeungoe, nyoe teugantung niet geutanyoe. Sidroe aneuëk miet muda teungku ijak u Arab. Nan deungoe keunan? Aneuëk muda jak u Arab. Bék ilée lôn tatanyong kan ureuëng jak u Arab. Gét Arab peue han? Arab gét, ureuëng jak nyang pikeran tu. Sidroe aneuëk miet muda jak u Arab, tinggai di Arab 3 buleuen. 3 buleuen di Arab. Sidroe ulama geujak u Amerika. Amerika gét. Ék na teubayang neuh keu Amerika gét. Ci takalon lé, nyoe kalon teumpat. Sidroe ulama geujak u Amerika, 3 buleuen di Amerika. Aneuëk muda bunoe 3 buleuen di Arab. Meuwoe teuk, watée woe meusigoe saboh kapai. Rupanya trok bak bandara duek-duek peugah haba. Aneuëk muda nyoe ituri ulama nyan. Ijak jak peugah bak ulama, "Abu," basa Aceh, "na lôn." "Pane Abu woe?" "Lôn woe di Amerika." Nyan Abu di Amerika geuwoe. "Gata pane tawoe?" "Lôn woe di Arab." Sang keu gét that jih nyan. Rupanya watée ipeugah woe di Arab, "Lôn tuan woe di Arab, Abu." Icerita lé aneuëk muda nyan, bék karueng. Ai. Oi. Dikeudeh bak tuasan keudeh gadang lé. Ban lé tuasan tu. Ka, ikheun lé aneuk muda nyan, "Abu, di Arab Abu kan? Aneh Abu, pakon? Watèe tadeungoe Arab nyan ekstrem di Arab." Ekstrem. Na muphom ekstrem? Keu nyang pajoh-pajoh ngon nyan nyan es krim. Di Arab nyan ekstrem. Jadi ekstrem di Arab ngeuri yo teuh. Pakon yo? Sebab di Arab nyan na huköm ceumeucue koh jaroe. Ikoh jaroe di daerah Jeddah, daerah Jeddah nyan na meuseujid saboh. Jadi dikeue meuseujid nyan teuh uroe Hameh bèk salah lôn tuan ipeugöt tenda lagèe nyan. Lagèe nyoe ipeugöt taru. Jadi lôn tuan na pernah trok keunan malam tiga ka malam lôn kalon mantong tinggai tenda nyan. Malam meuseujid igunci nyan, igunci meuseujid. Lôn kalon na ureueng geuseumayang bak jalan geuseumayang, geuleueng tika nyan bak jalan ju ureueng geujak ngon moto geupeuhah pintoe moto inan ju geuseumayang. Lôn kalon. Ilôn lôn jak teukeunang bak meuseujid nyan lôn kalon rupanya igunci mandum. Ya. Rupanya di meuseujid nyan nan meuseujid nyan Masjid Kisas. Masjid Kisas, Masjid Kisas artinya bak ikoh-koh takue ureueng inan, ikoh jaroe. Jadi watèe ikoh jaroe pancuri, pancuri ikoh jaroe ipeuék aju lagèe ateueh panggong, icok pancuri itarek aju ipeuduek ateueh meja, imat sidroe imat jaroe meunoe likot, itarek aju jaroe, icok lé algojo, icok parang, buam, icok peudeueng ikoh. Ikoh jaroe. Dan ureueng Arab geuba aneuk geuh lam ubeut-ubeut jak peunonton nyan. Secara hukum internasional nyan melanggar HAM. Ya kan? Nyan ka melanggar HAM. Koh jaroe ureueng melanggar HAM kan? Sebab na ureueng nyang ikoh takue ju inan tu. Ya, ikoh takue menurut hukuman. Ya, meunan. Nyan melanggar HAM. Tapi HAM melanggar HAM nyan, kafé ipeugah keu geutanyoe ureueng Islam melanggar HAM meunyoe rhot ateueh kafé. Tapi meunyoe kafé rhot ateueh ureueng Islam, hana melanggar HAM. Contoh dalam prang, meusti dalam prang neukalon, nyan na hukum internasional, undang-undang prang, nyang pertama rumoh sakét hanjeuet timbak. Rumoh sakét hanjeuet timbak jih. Maka palang merah bebas dalam prang. Peuduek ju palang merah bak bajèe, bak rueng plueng ju palang merah, jeuet bantu beurangkasoe. Hanjeuet timbak palang merah. Nyang keudua, hanjeuet timbak aneuk miet. Aneuk miet hanjeuet timbak dalam undang-undang prang. Nyang keulhèe ureueng inong, ureueng inong hanjeuet timbak. Nyang droeneuh ureueng inong meunyoe beurlaku huköm nyan, jeuet jak-jak pih, pih rukok uroe lam prang. Hanjeuet timbak ureueng inong. Aneuk miet, palang merah, teumasok meunyoe basa tanyoe galon, hanjeuet nyan, hanjeuet timbak galon, sebab keubutuhan minyeuk. Nyan, na undang-undang. Tapi uroe nyoe ipeubuet lé Israel, Israel nyan kafé didikan Amerika, peukheun seukutu Amerika. Iprang Palestina, watèe iprang Palestina, peue nyang na ihambo teungku. Rumoh sakét, bantuan kemanusiaan, palang merah, mandum itimbak, aneuk miet, ureueng inong, na meulanggar HAM? Hana. Saban lagèe ipoh geutanyoe ureueng Aceh masa dom. Dubna jai korban syedara geutanyoe di Pidie. Rumoh geudong meunjadi saksi bisu. Kôb jai ipoh ureueng Aceh dum. Dit na le gadôh ureueng daerah-daerah kamoe di Manyak Paét, teumasok ureueng-ureueng tanyoe ureueng Pidie dum. Tapi ijak HAM, itanyong bak Abah Him, geujaweueb hom. Selesai masalah. Nya kan? Bèk lé nyoe talôn peugah. Ka meunyoe ka kuulang lagi. Soe nyang ka selesaikan? Dubna jai maté ureueng, pat nyang ka selesai? Kan saboh hana selesai. Hana kan? Di gampông lôn na ureueng gadôh sampoe uroe nyoe hana mupat kubu, hana mupat manyét. Ya, hana mupat kubu, hana mupat manyét. Hana HAM. Hana HAM. Teubai teueng bak Abah Him geujaweueb hom. Tapi di Arab, ikoh jaroe ureueng, ipeuleumah bak aneuk miet. Peunonton, ayah jih geuba aneuk. Meunyoe bak tanyoe hanjeuet cit nyan. Trauma aneuk miet. Nyang hanjeuet trauma, troyah jeuet. Awak Arab ipeunonton, watèe nonton itanyong lé aneuk miet, "Ayah, kutanyong, pakon ikoh jaroe ayah?" Geuseuôt lé ayah, "Aneuk, iceumeucue aneuk." Ceumeucue koh jaroe. Maka aneuk Arab manyak kon kayée ceumeucue. Di Arab rhot dompet hana tocok, meusipak-sipak dompet, han icok lé ureuëng. Geuseuôt lé ureuëng nyang jak u Arab, ata lôn icok goh. Nyang cok nyan kon awak Arab. Ureuëng laén geujak u Arab geujak ceumeucue. Nya, geuceurita bunoe ureuëng jak u pesantren jak ceumeucue, kon pesantren salah. Di Arab na ureuëng ipeungeut tanyoe, irampok péng tanyoe, awak Pakistan, awak India. Iba geutanyoe ji Jabal Rahmah nyan ban troh ieu tanyoe peulom awak barô-barô troh, icok aju surban, ipusok laju lé awak nyan, ipusok laju han tateun, ipusok laju, icok ipoto laju, prak ipoto, dudoe ilakée tok péng, 300 ribée ilakée péng. Ipeungeut, irampok tanyoe. Watée trok polisi Arab, iplueng awak nyan, langlueng ilôn. Langlueng jimeusöm. Sabab ka lheueh ilôn ngon keujadian ikeue ilôn. Nyan neukalon, maka awak Arab han ceumeucue rhot dompet, meusipak-sipak dompet, han icok lé awak Arab. Pakon yo manyak kon kana didikan. Bak jalan rhot dompet han icok, bak tanyoe ya Aceh taboh crak dompet iteumeung suet. Taboh ranté gadoh. Nyang keujeuet CCTV uroe nyoe kon hanya bak rumoh payah tapeuduek, bak punggong payah tapeuduek CCTV. Iteumeung gata dompet bak taduek. Ka ikheun lé aneuk muda bunoe ekstrem di Arab, Abu. Nyang ceumeucue ikoh jaroe. Na poh maté dan ureuëng nyang meuzina rajam. Zina na dua macam, na muhsan ghairu muhsan. Zina ureuëng nyang ka lheueh meukawen ngon gohlom meukawen. Na nyang geupoh ngon cambok maté. Na nyang geutanom bak simpang rot. Geucok batée ramé-ramé geulawa maté. Awak meuzina. Nyang keujeuet ureuëng Arab han jeuet meuzina di Arab. Watée aneuk meuzina, iteubiet u luwa Arab ijak. Jak u Indonesia keunoe. Nyan. Hai meunoe teuk, antek ban ka neueu bak Google na geuh awak Arab meuzina. I meuzina i luwa Arab, i dalam Arab han jeuet. Nyan ureuëng awak nyan. Pakon jih ban peuraturan gob beurlaku. Rupanya kheun aneuk muda bunoe Arab ekstrem, Abu. Tapi na nyang aneh di Arab. Ya, kheun aneuk muda bunoe keunan nyang woe bunoe, ya Arab, meurumpok ngon Abu. Tapi na nyang aneh di Arab. Pakon aneh? Di Arab nyan na lonte, Abu. Kheun aneuk muda nyan di Arab na lonte. Geutanyong lé Abu nyan, "Eh, nyoe man?" "Nyoe, Abu, lôn ngon mata ulée kukalon di Arab na lonte." Geuseuôt lé Abu nyan, "Padum treb gata di Arab, ya?" "3 buleuen di Arab." "Gata 3 buleuen di Arab, lôn 3 buleuen di Amerika." Amerika terkenal dengan kebebasannya. Dumpeue bebas Amerika. Cuma nyang hana sipeue sagai di Amerika, ya. Peue, Abu? Nyang hana lonte di Amerika. Ilok lam ulée teuh. Amerika hana lonte, ilok lam ulée. Tapi geuseuôt lé Abu di Amerika nyang hana lonte nyan. Hai patéh aneuk muda nyan. Hana, Abu. Geuseuôt lé Abu, hai, lôn 3 buleuen ideh hana tom meurumpok lonte. Na ka deungoe, na ka teuka nyan, peue jeuet di Amerika hana lonte? Hana, Abu, seubab ilôn kujak keudeh kon kuak sitat lonte. Ilôn kujak keudeh kujak sitat meuseujid, kusitat pat nyang na ureuëng Islam. Nya, ikah kajak u Arab kon Ka'bah kasitat, kasitat lonte nyang keujeuet nyan meurumpok. Nya, apa artinya? Tergantung seseorang itu pada niat. Innamal a'malu binniyat. Menurut niat. Nyang keujeuet meunyoe neujak malam nyoe jak mita salah, teutap salah meurumpok. Tapi meunyoe jak mita gét, insya Allah teunuwoe neupuwoe gét. Ya, beuna. Makanya macam-macam. Nyoe kalau malam nyoe empat nyoe teupo HP nyoe ka ilôn. Nyoe HP nyoe, uroe nyan kan malam nyoe sab ipeuék bak TikTok. Ya, nyang keu bak TikTok nyan, nyan neueu teuk meunurot nyan. Ya awak peugah TikTok nyoe geukalon pat nyang lucu, pat nyang bakhe, dan nyang geukoh. Plak peuék. Mi komen di lé ureuëng, watée komen lé ureuëng, kon keu po TikTok i komen, keu kée kheun. Ikheun teuk payah teusuet i. Ha, ipeugah teungku nyang gadoh peugah lucu, kon peugah nyang nyoe-nyoe mantong. Nyang meunyoe kuyue peugah bak jih maté mai hanjeuet. Jadi tergantung bak niat masing-masing. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka kembali geutanyoe malam nyoe kepada cerita nyang geutanyoe taperingati Maulid Nabi. Ka. Ha, nyoe ka siap nyoe. Malam nyoe bék tacerita lé lahé Nabi. Lahé Nabi cit teutap lagée ka barokon. Ha, na peureulée droeneuh cerita lahé Nabi beuleungkap malam nyoe sigoe? Na, meunyoe peureulèe beuleungkap, ci deungoe. Inoe habéh nyoe na woe. Nabi Muhammad aneuk Abdul, mak geuhnyan Siti Ami, nèk Abdul Muttal, lahé bak 12 Rabiul, thôn gajah, lahé bak sagoe Ka'bah, dudoe neuhijrah, kubu Nabi di tawoe. Nyan soe peugah hana leungkap? Hai trok kubu-kubu ka lheueh tapeugah Madinah peue lom. Ha, meunyoe meunan lahé Nabi ka seuréng tadeungoe. Tapi pakon geutanyoe taperingati lahé Nabi, nyan nyang jeuet keu masalah. Pakon tapeurayeuk uroe lahé Nabi? Aci deungoe. Allah Taala geupeugét donya nyoe. Donya nyoe hina that-that dalam pandangan Allah. Lheueh geupeugét donya, donya hina. Maka hubbud dunya ra'sul kha'it. Cinta keu donya nyoe pangulèe keujahatan. Ubena jeuheut-jeuheut nyang paleng brok ureueng cinta keu donya. Nabi neukheun, "Ad-dunya jifah." Donya nyoe bangké, nyang seutat-seutat bangké asèe. Artinya Nabi geutamsilkan geutanyoe nyang lét donya saban lagèe asèe. Nyan druban tamsilan Nabi. Brok that-that donya nyoe rupanya. Tapi sigohlom nyan beutaturi nyang teuh donya. Itanyoe donya nyoe cit ka tinggai lam donya, nyang donya nyang teuh. Rupanya taeu teuk takreh donya. Donya nyoe nyang geukheun donya sesuatu eunteuk maté hana manfaat keudeh lam kubu, nyan geuboh nan, teuk maté hana manfaat, habéh hubungan, tinggai mandum, hana manfaat. Meusi contoh hana manfaat, teuk maté teuk. HP na manfaat? Nyan donya. HP teuk maté jeuet ba. Meusi teukeudi taba, meusi mak teumeulinggai. Tapasoe iPhone 15 aju Pro Max. Mak nyang pat HP saboh. Kadang pupue lé deh telepon ku. Poh 3 malam. Mak tanyoe sijuek lam kubu meukhib-khib sijuek. Rupanya tinggai geunan HP iPhone tajok lé aneuk, meugeutelepon dan aneuk di rumoh. Keuring geutelepon. Ban neueu nombor mak, neujak bot. Neujak bot. Poh 3 malam geutelepon mak lam kubu, neujak bot. Beuma droe teuh pulo ma gob. Peubuet keunoe roh takheun. Tré geutelepon, "Oh, hom teungku ilong kukab igoe ju ma droe ku kusot." Buka plak tasot. Tatanyong bak mak. "Kiban mak?" Geusot lé mak, "Alah aneuk, sijuek that. Lupiah that aneuk, ka kirém ija limbot keunoe aneuk." Neujak kirém poh 3. Roh takheun han kujak jak lé mak, poh 3. Geusot lé mak, "Meunyoe han kajak jak kah keunoe kujak lôn keunan jeuet." Bèk cit. Meunyoe meunan nyan donya hana manfaat, lheueh maté. Sidroe ureueng geumeukat, nyang donya peue akhirat geumeukat. Meukat kupi nyang donya peue akhirat. Donya, tapi keupeue geumeukat? Ngat na péng, keupeue péng ngat jeuet geubloe breueh, keupeue breueh ngat jeuet na bu, keupeue bu geupajoh, ngat teuga ngat ék geuibadat. Meunyoe meunan meukat nyan roh keupada jalan, sidroe ureueng geubloe moto, keupeue moto, ngon moto nyan geujak seumeubeuet di teungku-teungku, ngon jak silaturahmi, meunyoe meunan nyan na manfaat untuk, sidroe ureueng geujak u blang, gara-gara geujak u blang nyan na padé, na breueh lagèe haba bunoe, jeuet geupajoh, geujok keu aneuk dan sebagainya, ék jiibadat. Nyan manfaat untuk akhirat, nyan kon donya. Na péng geumeuseudeukah, geujok keu meuseujid, geujok keu aneuk yatim dan sebagainya, nyan meunyoe meunan nyan manfaat untuk akhirat. Nyan akhirat kheun walaupun donya. Sidroe ureueng geu-ék u na manfaat untuk akhirat? Ureueng ék u na manfaat untuk akhirat? Hana. Kiban hana. Sidroe ureueng geu-ék u, tatanyong keupeue na ék u, kupol u muda. Keupeue u muda? Dakwah teumalai pusong. Man dakwah meumeucéh ngon ié u kon keu teungku ngat ék geupeudata. Geupeudeh ya bot pot u. Ya, na manfaat untuk akhirat? Manfaat, keu maka tajib tu. Ata akhirat, upu tapreh. Nyang neu tantang cangé pusong ka hana ba u, tapi muphom ureueng pusong bak cara ta u muphom. Neu abah-abah nyoe raya keudimangat bak tajib. Ladom na ureueng culok pipet mantong meunan. Ubé paih pipet, meutapiang-piang beudeuh, iya hana ié. Taneuk peugah malée, sampai abée dakwah ham deungon jih. Ma awak pusong muphom that ureueng. Bukai lé. Trok bak keunan muphom, hai tapiké. Tapuwoe bak cerita. Ka, meunyoe meunan donya nyang hana manfaat untuk akhirat. Ya, hana manfaat akhirat nyan donya. Lôn tanyong bak droeneuh, geutanyong lé ureuëng, "Man peue lom Teungku hana manfaat untuk akhirat? Meu'en bola na manfaat untuk akhirat?" Hana, meu'en bola hana manfaat untuk akhirat, nyan donya nyan. Ha, mai tanyong lé ureuëng jeuet meu'en, hai keu meu'en hom niroi pokok jih manfaat untuk akhirat hana. Bak bola, nyang keujeuet bak bola teupeugét piala dunia ipeugét kan? Kah hantom ipeugét piala akhirat. Hana cit donya sagai jih urusan. Meunyoe meunan cinta keupada donya nyoe brok that-that. Donya nyoe lheueh neupeugét lé Allah, donya nyoe hana yum bak Allah, hana yum meulimong. Geupeugét lam kitab Dusuki, lam kitab Tauhid, andai kata donya nyoe na yum bak Allah, dub sayeuep jamok. Meusi tacok sayeuep jamok, tatimang sayeuep jamok, dub na mili sayeuep jamok nyan. Ka hana tatu'oh peugah. Hana tatu'oh meumili, pih tatiek ateueh kilo, hana jiék, hana meumot meujarôm pih. Tapi andai kata na yum donya dub sayeuep jamok bak Tuhan, han geubi meusaboh tijoh ie keu kafé Tuhan. Meusaboh tijoh ie han geubi keu kafé. Tapi meunyoe meunan donya nyoe hana yum bak Tuhan, maka kafé-kafé geupeuseunang lé Tuhan. Nyang keujeuet seunang kafé. Tanyoe ureuëng Islam doa-doa kaya na, tapi han item kaya. Kafé hantom peureunah meudoa bak Tuhan, tapi geupeukaya. Sabab pakon? Donya nyoe hana yum bak Tuhan. Ka? Watée geupeugét donya nyoe ci neukalon. Phon-phon jeuet donya nyoe nan teupat. Phon-phon jeuet donya. Di Meukah. Ya, Meukah nyan phon jeuet donya. Donya nyoe watée geupeugét lé Allah lagée keuboh ie laôt. Ya, lagée keuboh ie. Persis lagée tanyoe plè rinso lam meusén cuci. Meukeuboh meunan. Maka geuboh nan Bakkah, kon Meukah. Bakkah. Maka dalam Al-Quran geuseubut Bakkatun Mubarakah. Keuboh ie. Dudoe-dudoe, treb bak treb, kreueh, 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 kreueh. Donya nyoe meujeuet lagée nyoe. Berarti donya nyoe geupeugét Tuhan na proses. Saban lagée jeuet geutanyoe. Nyoe tanyoe nyoe watée jeuet kan na proses. Itanyoe watée rhot manikam ayah teuh lam rahim ma teuh. 40 uroe. 40 uroe jeuet keu sigumpal mani. Meutamah 40 uroe teuk, keumudian 80 uroe jeuet keu sigumpal darah. 40 uroe keumudian 120 uroe jeuet keu sigumpal daging. 120 uroe kan ka 4 buleuen. Barô geujak malaikat, geujak prueh nyawöng, geupasoe nyawöng lam tuboh geutanyoe. Alheuh nyan watée troh malaikat geutuléh bak geutanyoe peuet macam. Langkah, rezeki, peuteumun, mawöt. Nyan ka lheueh teken kontrak. Hana pat ubah meulimong nyan. Peurjalanan udeb geutanyoe ka lheueh geutuléh, kiban udeb lam udeb nyoe, peue kaya, peue gasien, ini itu ka lheueh meutuléh. Alheuh nyan peuteumun geutanyoe, jodoh geutanyoe ka lheueh geutuléh. Aneuk miet muda-muda nyoe ikalon bak TikTok, umpah lagak-lagak inong bak TikTok. Tapike imeucewek, imeukawen ngon sinong nyan nyang lagak nyan. Ban ikalon cewek i Banda Aceh, kôb lagak sinong nyan sang-sang ngon cewek Banda Aceh nyan imeukawen. Ban imeukawen pah, ureueng likot moh. Rupanya imeukawen pih lheueh icre lé gob. Ka lheueh icre lé gob, nyang keu barô isambong lé jih. Rupanya awak sambong pukat putôh gob jih. Pakon? Hinan meutuléh jodoh. Meutuléh raseuki bak Tuhan. Itanyoe di Pidie tinggai, talingkeue laôt nyoe ho pusong meurumpok raseuki. Hinoe geutuléh Tuhan. I gob laén habéh kaya idéh Pidie, itanyoe pusong keunoe hai tem kaya-kaya. Ya, i gob ka bintang tujoh meurumpok idéh i Sigli bak ijak sikula. Itanyoe ka keu Teulaga Tujoh. Tujoh jih. Tiga-tiga jih ada bintang tujoh. Ha, puléh sakét ulée. Ka, meunyoe meunan donya watée geupeugét Tuhan lagée nyan. Rupanya kreueh, kreueh, kreueh donya, watée ka kreueh donya, phon-phon that geupeuduek lé Tuhan lam donya nan teupeue mi. Phon-phon geupeutreun keunoe lam donya nan teupeue. Ka'bah. Geupeuduek ju Ka'bah, pluk geugleueng Ka'bah Tuhan. Maka Ka'bah nyoe pusat donya. Jadi Ka'bah nyan timang bak teungoh donya ku. Maka Ka'bah peuet sagoe. Meunyoe tacok taloe taikat bak sagoe Ka'bah, tahu taloe timu barat utara selatan, nyan paih Ka'bah bak teungoh. Paih bak teungoh. Ahli nyan Ka'bah nyan, nyan keuleubehan. Rupanya bak Ka'bah nyan, teuk tapeugah teuk panyang, bu panyang pih jeuet tapeugah. Nyan paih bak sagoe Ka'bah, nyan watée geupeugah Ka'bah, lôn peugah lé ceurita watée geupeugah Ka'bah. Dudoe Ka'bah nyan ka lheueh geupeuduek lé Allah Taala, manusia pertama nyang jak tawaf keulileng Ka'bah nyan Nabi Allah Adam. Jadi Nabi Adam nyan na alèh 40 goe, bèk salah nyoe, Syawal 40 goe geujak haji, ya. Alèh 40 goe, 40 goe sang. Geujak haji ngon tapak. Ngon tapak geujak Nabi Allah Adam geujak tawaf. Rupanya dudoe troh ju ureueng. Kana ureueng dudoe troh ureueng ka ramé-ramé, ka ramé-ramé ureueng, nyan teuh dudoe barô hunan geuboh nan Makkah. Makkah, puta Makkah kota, kota Makkah. Watée musém masa Nabi Nuh, ié banjir raya. Ié banjir raya, rupanya teungku lham donya. Watée lham donya geucok Ka'bah lé Allah Taala, geupinah Ka'bah. Pinah Ka'bah. Watée ka masa Nabi Allah Ibrahim, Allah neukheun keulayi bak Nabi Ibrahim, "Ibrahim, na lôn ya Allah, beudôh gata ngon Ismail jak bangon keulayi Ka'bah." Geutanyong lé Nabi Ibrahim, "Pat lôn bangon ya Allah?" "Bak dasar phon, bak dasar droe." Geujaweueb Nabi Ibrahim, "Hana lôn teupat ya Allah, pat dasar." Geujaweueb lé Allah Taala, "Meunyoe hana tateupat, takalon u langét." Kalon u langét. Rupanya na awan meutumpôk itam. Maka seutôt awan nyan. Ibeudôh awan ijak bacut-bacut awan nyan. Geuseutôt Nabi Ibrahim. Watée trok bak pondasi Ka'bah, ibeudôh cahya teungku. Nyan keuh inan peugét. Geubeudôh Nabi Allah Ibrahim geubangon Ka'bah keulayi. Watée neupeugét-peugét Ka'bah nyan, rupanya teungku, watée peuduek batée manyang kan ka han trok lé. Man pane reunyeun watée nyan, kan ka hana reunyeun. Nabi Ibrahim geuék teuh ateueh batée, geugilho teuh batée nyan. Rupanya watée geugilho teuh batée nyan, geucok batée laén, geususon di Nabi Ibrahim. Rupanya i batée nyan ibeudôh nguhieb, ibeudôh. Lagée pakai hidrolik batée. Iék keudroe i batée nyan. Óh watée geutreun, ipeutreun lom. Nyan keuh batée nyan geuboh nan makam Ibrahim. Ya, meunyoe neujak uroe nyoe sampéng Ka'bah, lam ceuntra ipasoe, lam kuneng nyan keunan. Lagée lam ceuntra nyan makam Ibrahim. Peue patah, peue makna makam? Kama berdiri. Makam tempat berdiri, tempat dong Nabi Ibrahim. Rupanya teungoh neubangun-bangun Ka'bah, Allah geukirém lé Allah Taala bak malaikat, yaitu sineuk aneuk batée nyang bernama Hajar Aswad. Na tom deungoe nyan? Hajar Aswad keunan deungoe-deungoe kan? Ha, geukirém batée Hajar Aswad geuyue peuduek bak sagoe Ka'bah. Nyan nyoe batée lam syeuruga teungku. Batée lam syeuruga. Singoh di akhirat batée nyan geupeulop lam syeuruga, Tuhan. Batée nyan geuboh mata, Tuhan. Geuboh punyueng rupanya di akhirat. Mata jih peugah haba, "Ya Allah, ikalon singoh. Pulan, ya Allah, jih pernah icom lôn lam donya, ya Allah. Neupeusapat ngon lôn, ya Allah." Nyang keujeuet ureuëng tamong lam syeuruga singoh sapat ngon batée Hajar Aswad. Buleuen sa nyang ka u likot, lôn tuan jak umrah. Watée lôn jak umrah, keubeutulan lôn jak rot ureuëng Aceh Pidie. Ilôn sabe meukleh sidroe ku. Rupanya awak Aceh Teumieng lôn tok sidroe, Aceh Pidie jampu ngon Aceh Selatan. Awak Aceh Selatan. Rupanya dalam keulompok awak Aceh Selatan nyan na aneuk Abon Arongan. Abu Adenan Bakongan. Abu Adenan. Na tom deungoe Abu Adenan? Ureuëng beuet di Labuhan Haji, malém ngon nyang sadup ngon tumin, meunyoe tanyoe inoe tumin, nyang saboh glah mungken sang lheueh awai Abu jih lom. Lôn kalon bak foto tiga, Abu jih, Abu nyang na di Aceh Selatan nyan, geuduek ateueh kursi, tumin geuduek iyup. Bak rumoh lôn di Idi na foto nyan. Nyan. Rupanya hai mi meutuwah, watée lôn tuan jak nyan roh ngon aneuk geuh nyan. Ayah Let di Aceh Selatan. Ya, dia Bakongan, aneuk Abu Bakongan. Ayah Let, hei, hei, aneuk Abu Bakongan nyan. Roh sigoe ngon aneuk bak Abu Bakongan. Watée tawaf, geucok jaroe lôn, geuculok lam geutiek nyan. Geusak jaroe lôn lam geutiek, geugapiet lôn. Gobnyan buku bak jaroe sira geujak, geumeudoa ju geutarek sabe-sabe lôn bak sagoe Ka'bah. Geupeuliwet-liwet lôn, lôn tawaf ngon gobnyan. Ilôn pih cukôp teuharu lôn, aneuk ulama, ulama lom, geumat lôn hana geupeuleueh-peuleueh. Nyang brat lom teuingat lôn, watée troh bak Hajar Aswad, geudong geupeugah bak lôn. Teungku, geupeugah bak lôn. Nyan lôn, ayah lôn peugah. Yah lôn, yah lôn kheun-kheun. Geutunyok ju keunan, nyan Hajar Aswad nyan, blah rot deh rukon Yamani, berarti siblah rot nanggroe Yaman. Nyoe Hajar Aswad nyoe, meunyoe tatarek taloe timang u Aceh geupeugah nyan. Nyan. Hajar Aswad timang u Aceh. Jadi tanyoe inoe taseumayang, nyan timang bak sagoe Hajar Aswad. Posisi kiblat tanyoe timang ngon Hajar, meunyoe meunan Aceh tanoh, Aceh cit ka jameun tanoh mulia, ureueng di dalam geutak geulet ma geuh. Hai kon mandum. Ureueng sagai payah tapeurbaiki, tanoh cit ka mulia. Hai trok bak nyang teunak ulama na di dalam. Tapike Nabi ngon keuturonan nyang trok, rupanya Abu Lahab seutôt nyang inan ku sakét. Maka na di Aceh awak teunak ulama, awak kheun keu ulama, Abu Mudi hana beutôi, Abu Manan hana beutôi. Tak lé hana beutôi. Dum abu-abu hana beutôi. Meunyoe lôn 18 goe hana beutôi bak awak nyan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia ka tapuwoe bak thot. Jadi rupanya neuku nyan Hajar Aswad. Oh watée ka lheueh neubangun, neukheun lé Allah Taala bak Ibrahim, "Ibrahim, na lôn ya Allah, tadong lé gata bak sagoe Ka'bah. Tameuhôi lé gata ubena ureueng dalam donya tayue jak keunoe tayue tawaf." Geutanyong lé Nabi Ibrahim, "Soe lôn hôi ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Tahôi lé gata dua droe ureueng. Nyang peurtama ureueng nyang ka udeb, nyang keudua ureueng nyang gohlom udeb." Nyan neukalon geuyue hôi ureueng nyang ka udeb dan nyang gohlom, soe nyang ka udeb? Nyoe tanyoe ka udeb? Ah, ka saboh. Ureueng nyang ka udeb nyang lagée nyoe. Nyang gohlom udeb, nyang mantong lam rahim mai, mantong lam sulbiyah, gohlom jeuet keu ureueng, tapi akan udeb ukeue. Nyan ureueng nyan geuyue hôi lé Allah bak Nabi Ibrahim. Nyang ka maté hana geuhôi lé. Hôi mandum yue jak keunoe yue tawaf. Geujaweueb Nabi Ibrahim, "Ya Allah, meusi lôn hôi ya Allah, han deuh deungoe ya Allah. Awaknyan ipusong lalée that ya Allah. Teungoh iplah eungkot masen, teungoh ibôi pukat, teungoh imeukat kupi. Ipat awaknyan ya Allah bak tuasan teungoh itiek lampu agoe ya Allah. Hana mungken deuh ideungoe ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Tugaih gata hôi, tugaih lôn peudeungoe." Nyan. Tugaih Nabi Ibrahim geuyue hôi, Allah nyang peudeungoe. Hôi! Geubeudôh Nabi Ibrahim geudong bak sagoe Ka'bah, meugeumeuhôi teuk. Itanyoe Pidie peue takheun, meuhôi peue tawök. Banda Aceh tawök ikheun. Beudôh geudong bak sagoe Ka'bah geuhôi. Cara geuhôi meunoe, umum ju geuhôi. Meusi Abdullah. Abdullah! Nyan ubena Abdullah lam donya nyang ka udeb dan nyang gohlom keuneuk-keuneuk udeb ukeue. Nyang gohlom lahé. Keunoe jak, jak tawaf. Jak keunoe beutrok bak sagoe Ka'bah. Ibrahim, nyoe ubena Ibrahim lam donya. Dan ubena manusia lam donya teuhafal bak Nabi Allah Ibrahim nan geuh. Ban geuhôi lé inong Saudah, Safiah, Aisyah, Ramlah, Hindun, Jainabun, Bunsu, Keunoe, mandum geuhôi. Seuôt, soe seuôt? Nyawöng tanyoe seuôt. Iseuôt lé nyawöng tanyoe, lé roh tanyoe, "Labbaik! Labbaik!" Peue labbaik nyan? Nyang keujeuet ureueng teugeujak u haji, ban geutamong lam tanoh hareuem, ban geubeurangkat dari Madinah, troh keudeh bak Bir Ali, lheueh geuniet, lheueh manoe-manoe geuniet, beudôh beurangkat ék lam moto, bak babah langsong geuhafai, "Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak." Ya, ureueng jak haji ka jak keu lam moto kan? Na leupah-leupah ka? Nyang geukheun lam moto, "Labbaik, ya Allah, kamoe peunuhi panggilan-Mu, ya Allah." Nyang geuhôi watée geuhôi nyan. Meunyoe basa tanyoe, "Oh, Geuseuôt. Na lôn. Ya, meunan. Maka na ureuëng sigoe geuhôi, sigoe geuseuôt. Geuseuôt. Sigoe leupah u tanoh suci. Na ureuëng dua goe geuseuôt, "Labbaik, labbaik." Nyoe basa tanyoe, "Nyoe pat lôn, nyoe pat lôn." Dua goe jak. Na ureuëng lhée goe geuseuôt, lhée goe leupah. Na ureuëng tujoh goe geuseuôt, tujoh goe leupah. Na ureuëng geuseuôt sabe-sabe, teugeuhôi geuulang-ulang, meuulang-ulang geuseuôt, sabe-sabe geujak. Man na ureuëng i Aceh, pakon that, Abu Paya Pasi. Abu Paya Pasi neu geuwoe jak haji, geujak umrah, piôh umrah nyan geujak lé haji lom, teutroh masa haji, geujak haji, teu umrah, geujak umrah. Nyan kiban cara geuseuôt, sang meunoe geuseuôt. Pat ka doa, ya. Hai sabe-sabe leupah, ya. Meunyoe keu kaya, kaya ureuëng laén tu. Dum pengusaha di Aceh, dum ureuëng kaya di Aceh, tapi hana leupah, mangat nyan sabe-sabe leupah. Itanyoe nyang mita péng pula-pula pingkui, meusigoe hana leupah, gobnyan meugeupingkui tan, meugeupula tan, tapi timoh cit. Ya, neukalon sabe-sabe leupah jak u tanoh suci. Ladôm na ureuëng ka teulat geuseuôt, oh, teulat. Ka teulat seuôt, teulat leupah. Igob laén manyak muda ka leupah, umu 25 ka leupah. Itanyoe umu 70 baru leupah. Watée duek ateueh kurusi DPR hana leupah-leupah. Padahai ka dua boh periode ateueh kurusi DPR hana leupah, pajan baru leupah ateueh kurusi roda. Ngon kurusi roda aja. Trok keudeh treun kapai pih peutreun lé gob. Dumpeue ka urusan gob, hai gét cit kon hana gét, tapi nyang keu meunan ka teulat meuseuôt. Ka na ureuëng hék geuhôi lé Nabi Ibrahim, meusigoe hana geuseuôt, nyan nyang leubeh parah lom. Maka gobnyan hana leupah-leupah. Rupanya leupah geutreun Nabi Allah Ibrahim, beudah meugeuék Iblih, jak dong Iblih bak sagoe Ka'bah. Rupanya Iblih nyan dum ho roh jih. Ka? Bèk karuek, bèk karuek. Watée idong Iblih rupanya jih ihôi cit deungon nyan, Iblih bèk neupike itam mandum ibadat. Rupanya idong Iblih, watée idong Iblih, ikheun lé Iblih ihôi di jih, "Pulan bin Pulan." Rupanya na cit ureuëng seuôt, "Oh!" Keunoe jak, leupah cit kan? Leupah cit jak u tanoh suci, tapi panggilan Iblih. Maka teuwoe na dua macam, na haji mabrur, na haji hana mabrur. Ladôm haji, haji cit. Ban geuwoe haji, ya, troh keunoe u gampông, lagée biasa mantong, lagée hana meuteubiet haji. Iluweue-luweue puntông. Ya agam. Ék moto, ban treun moto, moto mewah geude, luweue-luweue puntông. Pakai silop Swallow, taloe takue ubé raya, beumeuhi Cina bloe biang Medan. Haji-haji, dum artis-artis leupah haji, tapi hana perubahan. Nyang inong-inong lagée haba nyan, leupah cit jak u tanoh suci, trok keudeh halangan, 15 uroe halangan. Di tanoh suci 15 uroe halangan. Sedangkan ibadah tanyoe i tanoh suci cit lam meuseujid, ibadah lam meuseujid, tawaf, iktikaf, baca Quran lam meuseujid. Mai gobnyan meuhalangan, maka ka hanjeuet tamong meuseujid. Geuék lam hotel keudroe. Lam hotel 15 uroe. Igoe ka 15 uroe ibadat. Piôh 15 uroe halangan, isambong ngon cirét. Cirét 15 uroe. Paih sibuleuen, beudôh watée keuneuk woe, barô puléh nyan. Beudôh woe ju keunoe, ihôi lé gob, hajah. Itanyong lé gob kiban hajah deh, "Alhamdulillah, kok mangat makanan, kok mangat-mangat ideh." Rupanya geujak keudeh jak meumpeuen. Itanyong brat, itanyong kiban cara tasa'i hajah. Alah, ya Allah, Tuhanku, kok hebat, dah nong tuan peugah pi bak ka. Teuma kumeudoa keu kah beuleupah, ka meudoa keu lôn beuleupah lom tiga tiap apa? Untuk hana keu na tawai hana apa. Brat itanyong geujok cilak sidroe, cilak Arab keu kah. Brat lom itanyong, geutunyok ati ciri, angkat ciri, nyoe, nyoe ciri kuneng nyoe. Kok murah ipeubloe ya Arab. Jak peuleumah ciri kuneng. Keupeue ya Arab empat lam sa dua boh Chevrolet na barang. Maka hajah nyan gabai hana perubahan sapeue. Iluweue lejing, hajah iluweue lejing. Keutat barang ukuran geutot-geutot hai teubiet. Kan hai teubiet, hai tuho teubiet geutot. Padat that, arat keutat ilikot. Kacamata siblah-blah ubé kaca pion Honda. Bak igoe pakai kawat, 15 juta kawat. Ha, igoe laén bloe kawat, ipageue lampôh keuh, pageue babah. Bèk tamong manok. Bèk tamong manok, pakai di kawat igoe. Rupanya teuda pareksa laba geuh ayam penyet, ayam lepas, ayam lemas, u dalam mandum ilong. Hai nyoe kon mandum nyang taneuk peugah kan, tapi na nyang lagèe nyan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, itu panggilan Iblih. Nyan. I Nabi Ibrahim lheueh geutreun inan, geudong bak sagoe Ka'bah, geumeudoá. Peue doá Nabi Ibrahim? Acin deungoe, aneh doá Nabi Ibrahim. "Rabbij'al hadza baladan amina warzuq ahlahu minas samarat." Nyan doá Nabi Ibrahim bak sagoe Ka'bah. "Rabbij'al hadza baladan amina." Oh Tuhan, neupeugét nanggroe nyoe nanggroe nyang aman. Baladan amina, nanggroe nyang aman. "Warzuq ahlahu minas samarat." Neubri rezeki, ya Allah, keu ureuëng lam nanggroe nyoe daripada buah-buahan. Minas samarat, daripada buah-buah. Nabi Ibrahim geulakée boh kayée, hana geulakée abak. Dan deungoe, Nabi Ibrahim geulakée boh, hana geulakée abak. Nyang keujeuet di Arab na boh hana abak. Di Arab na boh hana abak. Boh pisang di Arab ubé-bé raya, bak pisang hana. Lawét nyoe baru na, kai pula lôn kalon. Ha, uroe jih kon hana. Boh apel hana bak, tapi na boh. Boh anggor di Arab na boh, hana bak. Kôb jai, boh pir di Arab na, tapi hana bak. Boh timon Taiwan di Arab. Itanyoe di Aceh habéh tiga sakeuet. Padum kilo, 8 kilo, 12 kilo. 12 kilo nyan habéh raya boh timon Taiwan bak tanyoe. Di Arab na nyang 25 kilo. Payah peuduek ateueh bahô meunan, hai taba ngku. Arab saboh empang seumén raya, nyang tambah raya boh Taiwan. Padahai bak hana. Nabi Ibrahim geulakée boh, hana geulakée bak. Ipusong na ureuëng lakée. Nabi Allah beuna boh, bék na bak, nyang keu boh saôh. Ngon boh pukat. Nyang teulah seutôt bak pukat pané teuma ngon boh pukat. Dudoe rata rumoh, nyang boh lempung. Boh saôh nyang keu bak boh tagai, nyang hana bak. Itanyoe Aceh meubalek doá. Ureuëng Aceh le geulakée, "Ya Allah, neubi bak," adak hana boh jeuet. Maka di Aceh le bak hana boh. Bak tanyoe na bak hana boh. Bak gurundong pageue na boh? Hana. Bak jaloh na boh? Cit ka geukheun lé ureuëng Aceh, bak jaloh, bak tan boh si umu ma. Bak jato na boh? Hana. Bak trieng na boh? Buloh na boh? Hana. Tajak keudéh Banda Aceh nyang bak pinus na boh? Hana. Bak mantong boh tan. Tanyoe jak Banda Aceh neu pané, bak kaya kok jalan Seulawah boh. Payah taba boh droe teuh. Hai musoh jih meunoe payah tabloe boh pat laén taba keunan meunan maksud. Peubuet ho laén teumike droeneuh. Hai teuta-eu na ilan Seulawah boh labu benoe, boh labu tanoh. Teuta nyang pané atai laweueng ya kan? Atai laweueng deh. Ha, boh pisang tu pané atai laweueng. Ha, meunan. Ka. Putai lé ka ujeuen na. Ha? Toh, boleh buat. Ka, hana pun, insya-Allah, ando ju. Ka, Allahumma hawailana wala alaina, ya Allah, bi barakati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ka, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ka ilée. Meunyoe meunan cit neukalon, donya hina geupeugah lé Allah, tapi na teumpat nyang ya, Ka'bah, cit neu, Ka'bah mulia. Alheuh nyan lheueh Ka'bah peue lom teumpat mulia, masjid. Al-masjidu baitullah, masjid rumoh Allah. Nyan. Nyang keujeuet lagée bak tanyoe lôn kalon ka peugét lom meuseujid. Ha, tapeugét ju beulagak tapeugét. Ha, teuma lôn kalon bak sot lom peugét. Dak meudeh tabalek kali nyoe sigoe. Tapeugét meuseujid apong. Ateueh ié tapeugét. Tapakek drom yub. Tapaseueng ié ék keudroe meuseujid. Ha, meunyoe meunan ka, nyan masjid rumoh Allah, teumpat mulia, cit neukalon, teumpat nyang hina, tapi na barang mulia, enteuk dumpeue geupeugah Tuhan. Alheuh nyan seulaén daripada masjid, peue nyang mulia lom. Nyan rumoh nyang na ureuëng baca Quran lam rumoh nyan. Ureuëng nyang na baca kitab-kitab nyang meunyangkot deungon syariat Islam, nyan teumpat mulia. Seulaén masjid, rumoh nyang na ureuëng beuet Quran. Toh lom teumpat mulia, rumoh nyang na aneuëk yatim, ureuëng po rumoh berbuat baik terhadap aneuëk yatim. Nyan teumpat nyan mulia. Ka? Meunyoe meunan, donya hina, na teumpat mulia. Donya hina, tapi na tanoh nyang nyan tanoh lheueh peugah Tuhan ubé noe raya donya, rupanya geukapleng-kapleng Tuhan. Malaysia, pusong woe, pusong Malaysia, Bangladesh, Singapura, Thailand, peue kheun Burma, macam-macam tu, Cina. Tapi na tanoh nyang geukheun tanoh mulia, itulah tanoh Mekah atau tanoh suci bahasa tanyoe. Nyan, kalau na tanoh nyang mulia, dub na le luwah tanoh geubagi Tuhan, na tanoh mulia atau tanoh suci. Ahli nyan peue lom? Rupanya dalam sithon 12 buleuen, na sibuleuen nyang mulia geupeugah Tuhan. Peue ta buleuen mulia? Itulah buleuen Ramadan. Dalam buleuen Ramadan na malam simalam, malam mulia, yaitu malam Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lailatul Qadar leubeh gét daripada 1000 buleuen. Aneuk, bacut-bacut bunoe tapeugah sang-sang mandum hina, tapi na nyang mulia. Dalam sigoe minggu na siuroe geupeumulia Tuhan, na simalam mulia, yaitu malam, ha, uroe-uroe Jumat. Nyan nyang geupeumulia Tuhan. Ahli nyan na buku teungku, meutriliun buku nyang ipeugét, na saboh buku nyang mulia, yaitu Al-Qur'an. Baroesa keujadian di daerah Teumiang, daerah kamoe keudeh Sungai Yu, kan? Rupanya banjir teungku, ngop rumoh macam-macam, dum ureueng ka habéh dum, ka ngop-ngop masa boh nyan. Watée treun ié baroesa, bak ipeuriksa bak jeunila rumoh, bak kosen nyan, kosen jeunila, iteumeung teuh Quran saboh. Cok Quran nyan bak ibuka, teungku, hana meubulut meubewok. Laén mandum bulut, padahai rumoh-rumoh ureueng-ureueng ka abéh, ka na nyang ka lham, ka éh takue ié geuh. Tapi Quran meupeuduek bak kosen jeunila, iyup inan meupeuduek, icok lagée sot laju bak ibuka, hana itamong ié meulimong. Nyan geupeuleumah lé Allah na nyang mulia. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, di antara tutoe geutanyoe, ubena haba nyang tapeugah nyang iteubiet lam babah geutanyoe, na sikrek tutoe nyang paleng mulia, yaitu la ilaha illallah. Nyan nyang mulia. "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah, dakhalal jannah." Soe nyang meuteumeung keu la ilaha illallah nyan teuh akhé kalam, khum lagée meuteuga remot teuhah pintoe syeuruga. Meuteumeung keu la ilaha illallah. La ilaha illallah mudah di mulut, mudah bak takheun, paleng beurat di timbangan di akhirat. Paleng beurat amalan nyoe nyang keu la ilaha illallah. Nyang keujeuet bak sagoe Ka'bah la ilaha illallah meutuléh, bak Ka'bah nyan la ilaha illallah meutuléh. Sebab rupanya bak pintoe syeuruga pih kalimat nyan la ilaha illallah meutuléh bak pintoe syeuruga. Nyang keujeuet ureueng teuh maté meureumpok keu la ilaha illallah nyang tamong syeuruga. Man geuseuôt lé ureueng, "Oh, meunyoe lagée nyan teungku ka keuh kupreh teuh maté ukheun." Yo, teuh han tamong kheun. Sebab itanyoe maté nyan ka lagée ureueng teukeujot. Maté nyan teukeujot, hana tathèe-thèe maté. Na ureueng kok brat ka sakét, geutat treb ka hai maté. Na ureueng teungoh geuduek-duek bak keudè, tarukok sibak, hana habéh meusibak rukok, lewat geuh. Ya, cukai-cukai dudoe, oh, hana neubeudôh lé, rukok-rukok ka rhot bak-bak nyoe. Ya, rupanya ka lewat meulinggai geuh. Nyang keujeuet, neueu teuk ureueng teukeujot, kon peue ata nyang biasa takheun. Tanyoe teukeujot, peue ata nyang biasa bak babah. Suam, suam meugantoe, la ilaha illallah. Meunyoe biasa la ilaha illallah. Ladôm Allahu Rabbi, Allahu Rabbi. Ladôm teukeujot, siap, aneuk trueng keuh. Ha, ka aneuk trueng. Mana nyang saboh model gawat lom, puam sipak batée, am puskesmas ki keudeh. Ha, keu lam puskesmas. Meunyoe ka biasa laén, laén lom, ha, teupeue lé, geutajai biasa-biasa tu kan. Menurut biasa bak babah. Ya, meunan. Ya kan? Bèk lé na deungoe arah. Meunyoe tanyoe ladôm ka biasa, na agak aneuk miet nyoe jak sikula ka biasa. Jadi keujeuet, "Oh my God." Aku my God. Ka? Meunyoe meunan la ilaha illallah mudah bak babah, tapi teungku watée maté nyan inan sagai. Watée maté nyoe, inoe gunci, meunyoe teumeung kheun, ka keuh terima kasih. Payah that-that teumeung kheun nyan. Pakon? Na penyebab. Rupanya penyebab jihalang lé nyang laén. Sampai han teumeung kheun la ilaha illallah. Peue ta penyebab han teumeung kheun la ilaha illallah? Nyang pertama durhaka keu ma keu yah teuh. Ureueng durhaka keu ureueng syik, watée maté payah. Sebab ka lheueh keujadian Alaqamah jameun. Na ceurita Alaqamah keu ka sang nan lôn peugah ka ceurita Alaqamah. Watée maté ka hanjeuet kheun la ilaha illallah, teududoe trok Nabi. Ya, sampai geuyue peumeu'ah bak ureueng syik, watée geupeumeu'ah lé mak geuh barô jeuet geukheun la ilaha illallah. Sigoe, ya, saboh. Nyan penyebab watée maté hanjeuet kheun la ilaha illallah durhaka keu ureueng syik. Ahli nyan peue ta lom penyebab hanjeuet kheun la ilaha illallah watée maté. Nyan teumasok meuupat. Meuupat watée maté hanjeuet kheun la ilaha illallah. Ureueng meuupat. Nabi Adam, watée Nabi Allah Adam geupeutreun u donya gara-gara ipeungeut lé Iblih. Allah neukheun, "Adam, wala taqraba hadhihi syajarah fatakuna minadh dhalimin." Gata bèk tapajoh-pajoh, bèk taputoe droe bak-bak kayèe nyoe. Meunyoe tapajoh, gata zalim, Adam. Ideungoe lé Iblih, bah ideungoe lé Iblih, oh, nyoe keuseumpatan tapeuteubiet Nabi Adam lam syeuruga. Rupanya ikalon lé Iblih Nabi Adam seunang that-that ngon Siti Hawa. Kareuna seunang that Nabi Adam ngon Siti Hawa, hai eu lé Iblih. Rupanya Iblih lam syeuruga kon lagée nyan akai. Hamé kalon keu seunang gob. Mai tanyoe ipusong na ureuëng nyang hamé kalon taseunang gob. Rôh syahra. Hai eu taseunang gob. Nyoe akai Iblih, phon kon Iblih lagée nyan gob. Rupanya imita teucara tingat di watée Allah geupeugah han geubi peutoe bak kayée nyan, ibeudôh Iblih, imeusumpah Iblih. Ikheun lé Iblih bak Nabi Adam, "Adam, beudeumi Allah lôn, Adam." Nya, bak beudeumi Allah. Beudeumi Allah, Adam, gata Adam geuneuk peuteubiet lé Allah lam syeuruga. Geuneuk peuteubiet u luwa. Teukeujot Nabi Adam, "Ék nyoe man?" "Nyoe Adam. Tapi Adam beutapatéh lôn Adam. Nyoe na bak kayée sibak nyang geutham Tuhan nyoe. Rupanya Allah nyoe meunyoe gata tapajoh boh kayée nyoe, gata akan kekal lam syeuruga. Nyang keujeuet han geubi pajoh. Meunyoe tapajoh gata kekal." Nyang keujeuet neukalon Allah han geubi pajoh, Iblih yue pajoh. Nyang keujeuet peurintah Allah ngon peurintah Iblih sabe beurlawanan. Pajoh Adam eu, beukapatéh kée Adam. Beukapatéh Adam, kapajoh Adam eu, ngak kekal keu deumi Allah. Bak peubloe nan Allah. Imeusumpah, tingat Nabi Adam. Meunyoe kon lagée Allah peugah han mungken jibeuhe that imeusumpah ipeubloe nan Allah. Rupanya sulet jih. Nyang keujeuet adak ureuëng meusulet jinoe peubloe nan Allah. Nya kan? Gara-gara ipeubloe nan Allah keu roh tapatéh. Nya ni, ureuëng-ureuëng meusulet. Keuneuk ék caleg keu meusulet. Beudeumi Allah. Akan lôn bantu droeneuh. Sulet rupanya. Hai kon mandum. Tapi le meunan. Ureuëng meusulet le peubloe nan Tuhan. Tatanyong padum eungkot sikilo. Icok inoe, inoe ipusong geucok. 18 surée. Tatanyong ilan sa ideh padum yum surée. 25. 20 hanjeuet. Beudeumi Allah lôn teungku 23 pangkai. Geucok inoe 18. Deumi Allah 23. Hana ya geutagai geupeubloe nan Tuhan. Meusigoe ngon nan surée geupeubloe nan Tuhan. Sulet. Hai kon mandum, bèk salah, kan? Kon mandum, tapi le lagée nyan. Nyang keu bak Iblih phon ka dasar lagée nyan. Beudôh Nabi Adam pajoh boh khuldi, watée pajoh boh khuldi, hikmah keu geutanyoe wana. Puta hikmah geupeugét donya, maka na donya kana tanyoe. Adak meukon geupajoh boh khuldi Nabi Adam kan ka hana geutanyoe kan. Na ureuëng peugah, dak bèk geupajoh boh khuldi ureuëng jih. Tanyoe mandum lam syeuruga, meutanyoe tan peue lam syeuruga. Meutanyoe tan, gara-gara pajoh boh khuldi maka na geutanyoe. Nyang keu rupanya nyan hikmah pajoh boh khuldi Nabi Adam geupeugah donya, geucok Nabi Adam geupeutreun u donya. Watée treun u donya nan teupeue buet Nabi Adam phon? Mau. Klik bahasa tanyoe inoe. Ngieng pidie mau. Nabi Adam mau sabe-sabe un, un, un. Rab bèe 300 thon mau sabe Nabi Adam. Nabi Adam pakon tingat ka salah gara-gara pajoh boh khuldi Nabi Adam. Rupanya Iblih ipike tinggai jih lam syeuruga. Jih geupeutreun di Tuhan. Nyan, ni peureulée beupeutreun gob, rupanya jih peue? Nyang keujeuet buet akai brok dengki nyang ka nyan. Ban peureulée beususah gob, droe-droe teususah. Ha, rupanya geucok Iblih geupeutreun laju keunoe donya, donya ka lheueh geupeutreun Iblih u donya. Nan tuho phon ijak Iblih. Iblih meunan treun u donya nan tuho ijak phon. U laôt. Iblih u laôt phon ijak. Nyoe, nyoe payah deungoe bah abéh, bèk karu eunteuk. Bèk eunteuk ban peugah Iblih ijak u laôt, ban woe lakoe laôt tu nyoe, akai woe Iblih lôn, ha? Tanyong lom, na neupuwoe péng Iblih. Nyan han lôt jilbab neugeutumbok lé lakoe. Tanyong lakoe, soe peugah, Teungku Wahid. Hai, dan meurusan ngon lakoe droeneuh lom. Ka. Iblih itreun u donya ijak u laôt, cit deungoe bah abéh. Kon jak kawén kot. Kon jak meupukat. Kon jak manoe laôt. Peubuet cit Iblih u laôt, jak peugah bak eungkot. Eungkot. Nabi Adam ka salah beuh. Nabi Adam ka pajoh boh khuldi. Nabi Adam ka geukutok Tuhan. Jak buka rahasia syeuruga keudeh bak eungkot. Ideungoe lé eungkot, ipeugah ju bak eungkot laén. Eungkot nyoe peugah bak eungkot jih, eungkot jih, oh, ma bagaih that informasi, bak grup ibagi. Ban saboh laôt jeuet peugah-peugah. Rupanya ban geukalon lé Allah Taala meunyoe basa tanyoe, oh, meunoe akai eungkôt. Karab ban saboh laôt meupeugah-peugah mandum nyan. Tatakot beurita nyoe iék u darat, beuseb i laôt mantong. Neucok eungkôt lé Allah geutarek di lidah. Nyan geupinah lidah bak eungkôt. Nyang keujeuet makhluk Tuhan nyang hana lidah lam donya eungkôt. Nyan lam kitab Mukasyafatul Qulub geupeugah. Pakon eungkôt hana lidah, rupanya eungkôt peugah keusalahan Nabi A, geupinah lidah Tuhan, nyang keujeuet eungkôt hana lidah. Laén sineuk mandum ka na lidah. Kaméng na lidah, leumo ubé silop swallow lidah. Ikeubeu cit ubé silop mirado lidah. Uleue kan kok bahaya, meucabeueng lom lidah. Tapi eungkôt hana lidah. Hana patéh singoh teuiwoe awaknyan i laôt. Neukheun, "Eh, surée saboh nyang na lidah." Seuôt lé pawang, pat surée neucok lidah droeneuh suet. Seupot ngon surée nyan alét ma neuh. Kongkol lakée. Hana lidah. Geupinah lidah Tuhan, pakon geupinah lidah? Gara-gara meu-upat. Nyang keujeuet seubahagian ulama geupeugah lam kitab, nyan na ulama sufi, ulama nyang ahli ibadah, tinggai bak binéh pasi teungku, tapi eungkôt lam laôt, ata binatang laôt han geupajoh. Geupajoh binatang darat. Karena binatang laôt di laôt pernah tersebar berita tentang Nabi Allah Adam. Nyang keujeuet, meunyoe meunan, hai. Neueu contoh, eungkôt geutarek lidah Tuhan. Nyang keujeuet ureuëng meu-upat di akhirat geusuet lidah Tuhan. Ureuëng nyang meu-upat di akhirat geusuet, pota meu-upat, peugah keusalahan gob meulikot. Meunyoe peugah beutôi gob meulikot, nyan pujoe kheun. Tapi peugah keusalahan gob meulikot, nyan upat. Nya, meunan. Nyang abéh yo teuk kon watée di akhirat geusuet lidah, tée maté geupeukreueh lidah. Padahai lidah tanyoe ka hana tuleueng, tapi tée maté kreueh leubeh bak na tuleueng, nyan yo teuk. Beudôh Teungku Imum jak peuratéb, "La ilaha illallah." Mata teubli. Babah teuha. Teubiet su lam babah. Seuôt Teungku Imum, "Peue ok, ma keu ok?" Meuulang-ulang Teungku Imum, "La ilaha illallah." Itu nyang tasot. Oh. Seuôt Teungku Imum, "Oh, oh, oh, oh." Jadeh maté meuhan. Kèe honda-honda gob pakai. Nyan teupo kaméng. Na saja ai putong. Dipo kaméng pi. Dak meudeh malam dakwah keu ikat malam. Kadang kaméng wakaf. Ka droe baju singoh ka sambong nyang julok. Bukai lah puwek ka keunang keu kaméng jadeh dakwah. Ka. Meunyoe meunan ka. Putai lé bunoe teupeugah. Soe na teupeue? Puta cerita bunoe phon. Soe nyang na teupeue, anda berhak mendapatkan hadiah 1 juta rupiah. Tapi pajak ditanggung pemenang 2 juta. Ya, sampai meuramah droe ku hana ngon kuwoe. Hai teungoh tacerita bunoe, dalam donya nyang hina na nyang muli, rupanya na teumpat mulia, na buleuen mulia, na uroe mulia, na buku mulia, alèh nyan na tutoe nyang muli, la ilaha illallah. Ka. Alèh nyan rupanya di antara makhluk lam donya nyoe nyang geupeugah lé Allah, na makhluk nyang mulia. Meutriliun manusia lam donya nyoe, tapi hanya satu orang yang muli, yaitu Nabi Muhammad. Nyan, ni kala, nyoe keuh nyang akan tabahas. Nyang meunan makhluk nyang paleng mulia. Pakon tapeumulia uroe lahé Nabi? Nabi mulia. Iji meunyoe ka mulia uroe nyan, Teungku, meusi uroe, meusi saboh beunda mulia. Nyan seutôt beunda-beunda laén mulia. Lagée tanyoe mulia Al-Qur'an, Teungku, ban mulia Qur'an, tacok lapék, meusi kulét leumo. Kulét leumo hana mulia, tacok kulét leumo, tarah beugleh, tadée butho, tapeugah keu lapék Qur'an, kulét leumo mulia, nya kan? Icôm Qur'an lé ureuëng, bah icôm poh 3 malam, "Taqabbalallahu minna wa minkum, minna wa minkum, taqabbalallah." Icôm Qur'an. Ban icôm Qur'an, ka meucôm kulét leumo. Pakon kulét leumo ka imeungon ngon Qur'an. Cicok kulét leumo, rah beugleh, adée butho, peugah keu tambo, lhai meulasah. Poh 3 malam meunyoe Qur'an meulapék ngon kulét leumo, poh 3 malam icôm. Ma kulét leumo tapeugah keu tambo, kan poh 3 malam ipoh lé gob. Ibeudôh aneuk miet muda icok kayée geurubung, geurubung, bum, bum, bum. Ipéh tambo poh 3. Kan kira jih tanyong lé kulét leumo, tanyong bang keupeue po-po lhèe neupoh kèe. Beutôi lé ureueng po sawo hai limpa. Man sawo keupeue neupoh lôn, ka meungon lôn ngon tambo ma keuh. Ci ka meungon ngon Quran. Ya, dikalon. Nyang keujeuet bak piléh ngon mantong neu ka meuhi. Nyan cara piléh ngon mantong. Nyang keujeuet bèk salah-salah piléh ngon. Maka ci neukalon ada bak TikTok, lôn kalon nyang meungon bak TikTok, ilôn hana TikTok, hana puna seutôt, beumaté na han teumeung. Hana bak TikTok ilôn. Teuma kalon teupeuleumaah lé gob, teupeuleumaah siap nyang meungon nyan, rupanya nyang teungku sabe-sabe teungku inan. Nyang seleb sabe-sabe seleb. Nyang salap sabe-sabe salap. Sabe-sabe gatai inan. Lôn kalon teuh peungalaman, rupanya meunan ku. Teuh tajak bak jalan, teuh taeu moto idong, bak idong sab moto bus Kurnia, Kurnia, Pelangi, sabe-sabe bus idong. Nyang taidong tronton, tronton mandum. Nyang ikeue galon di Sungai Lueng nunggu taidong moto gerubak, moto gerubak mandum. I moto mewah, sabe-sabe moto mewah idong. Bang geudong Avanza, Fortuner, Pajero, Musapat, CRV, sabe-sabe moto, moto mewah geuidong. Nyang hana pun nyang seutôt moto meu lam kawan nyan hana idong. Moto meu sabe-sabe moto meu idong, beko sabe-sabe beko. Nyang neu bak piléh ngon. Nyang keujeuet bak piléh ngon meunan. Buta tu'oh piléh ngon. Kon mandum jeuet tameungon. Seuôt aneuk dara blah radeh, ikheun lé aneuk dara, "Alah ustaz, kita pilih kawan itu kan jangan pandang-pandang bulu." Kayaknya ikheun kan? Jangan pandang-pandang bulu. Ya, Dek, tapi yang banyak bulunya jangan berkawan. Memang tidak pandang bulu, tapi neukalon nyang le that bulèe nyang mawah nyan. Maka na bahasa ngon meunoe jih tanyoe piléh ngon. Na ngon nyang jeuet taba u rumoh. Na ngon nyang seukeudar bak keudè kupi, han jeuet ba u rumoh. Nan doa, eh? Na ngon teuh teungku, meusti gobnyan teungku jeuet geubaca Quran, roh teuh geubaca Quran, nyan taba u rumoh. Teutrok rumoh, di tabi bu-bu rumoh takheun teungku, nyoe pat lôn. Neupiep rukok teungku. Hai jeuet cit. Tajok, tajok rukok, rukok, lheueh piep rukok takheun teungku. Aci neuteungoh Fatihah lôn tiga teungku. Ilôn Fatihah that trép ka Fatihah jameun teungku, hana update-update. Nyoe ci neukalon, ci abut deungoe-deungoe tiga, na beutôi Fatihah lôn, Fatihah awai that nyoe teungku. Boh ci kheun lé, neudeungoe tiga. Ya, takheun teuk. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Beutôi teungku. Oh ma, op, op, hôi deh. Nyan beumeutasydid bacut. Iya beumeuteugon. Bèk iyyaka na'budu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Ya, meutuléh ihdinas siratal ngon sad, meutuléh siratal mustaqim. Tunjukilah kami, ya Allah, jalan yang lurus. Itanyoe atawa hana update. Ihdinas siratal mustaqim. Ngon sin tabaca. Siratal. Jadi, watèe talok lam kitab, siratal keupiting makna. Bieng. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukilah kami keupiting yang lurus. Soe teungku, oh, patôt ka na dedeuh meuseujid, ka dok seutôt bieng teupat sabe. Patôt keu mugreb gok meuseujid, droeneuh lampông bieng mantong, krek, krok, krek, krok, krek, krok. Ah, sebab bak kheun ihdinas siratal mustaqim, bieng sabe lagèe. Adoh tunyok-tunyok bieng lakèe bak Tuhan bieng nyang teupat. Ya, jadi ta-update Fatihah. Nyan ngon lagèe nyan jeuet ba u rumoh. Ka saboh? Nyoe ngon nyang jeuet ba u rumoh, na ngon seukeudar bak keudè kupi sagai. Bayeue ié, bayeue ié uroe nyoe, bayeue ié keunoe, singoh bayeue ié keujih, ka abéh urusan bèk ba-ba u rumoh. Kiban teungku ngon bèk ba u rumoh? Ha, ci deungoe lé. Droeneuh ureueng inong. Hai. Meusi peurumoh tanyoe lagak, tari that-that. Peurumoh teuh kulét putéh. Peurumoh teuh, i gob laén ka abéh skincare lapan boh dong hitam putéh. Itanyoe ban meurumpok sika putéh ju peurumoh teuh lagak tari, nya, droe teuh hana lagak. Tanyoe lakoe kan, aléh kiban pih tinong nyan, aléh seupôt meutai watèe nyan aléh kiban. Itanyoe lagèe ka tron Thailand hi. Jih na meuhibot Malaysia peucut. Ha. Itanyoe hana lagak, meurumpok teuk agam laén ngon teuk ganteng, ureueng putéh raya panyang lagak ngon tanyoe, nyan bèk ba u rumoh. Bèk ba u rumoh, bayeue ié keudè sagai. Sai lakèe jak u rumoh, bah hana lôn i rumoh, payah that. Ilôn pane na jareueng that na i rumoh. Nyang meunan ju peungeut-peungeut bacut. Bèk watèe meurumpok agam laén ganteng, teuh aba u rumoh, itanyoe peurumoh teuh tari. Ilakèe leumbôi HP peurumoh teuh. Ilakèe leumbôi WA, nyan hana pre chat peurumoh teuh. I-chat ju that tup that tup, iceumeuchat. Itanyoe tajak ceumeuchat, oh laén ijih rumoh tanyoe ceumeuchat. Bak iteumeung péh plôk-plôk chat lom. Itanyoe ho bak tuasan teuh laboh bukan iji rumoh tanyoe ro. Iteumeung laboh, iteumeung laboh, itiek lampu ago langsong aju, ibahu puka-puka lewat beureutoh. Bak teubot tuasan lom buji. Mako kok sakét ngu? Ha, makanya ngon model nyan bèk ba u rumoh. Utai lé ka, pujuk ka u laôt dakwah. Meunurot dakwah bak teungoh laôt ka lagèe nyan. Ka, ho ka trok cerita. Ka hana meuho lom. Pahé di pusong nyoe. Teungoh tapeugah bunoe ci neukalon, maka na ngon nyang jeuet tapeugah u rumoh, ngon nyang jeuet tapiléh. Maka beuhati-hati bak piléh ngon. Hana mandum ureueng jeuet tameungon. Nya, neukalon asai ngon mulia, lagèe Quran meunoe, mulia kulét leumo meungon nyan. Nya, lagèe tanyoe meunoe. Tanyoe na peureulèe, na neueu keu ureueng icom-com jaroe, na ton neueu ureueng watèe meurumpok icom jaroe model meunoe, na ton kalon. Ibalek-balek. Ha, meunan. Na ton neueu ureueng lagèe icom jaroe lé gob. Ha, tho bak tanyoe meunyoe tapeugah aju Abu Paya Pasi, Abu Mudi kan. Ulama-ulama ka meunan icom jaroe lé. Ibalek-balek meunan jaroe kan. Ha, itanyoe na hawa teuh beulagèe. Hawa. Thon nami muda. Hawa teungku. Meunyoe hawa, hana payah beuet deh. Hana payah beuet keu meunyoe hawa ibalek-balek jaroe kan. Tameungon ju ngon ureueng nyan. Tajak ju sampéng Abu Paya Pasi. Beutôi tajak, siap tajak ngon Abu Paya Pasi. Tajak, ya, tamah ju jaroe Abu Paya Pasi, taculok ju jaroe tanyoe lam geutiek nyan. Mam ju jaroe tanyoe lam geutiek nyan. Jaroe nyan ka lam geutiek nyan, tahu ju. Ya, ju. Siap tajak ju ngon Abu Paya Pasi. Maka ka trok gob laén jak teugom jaroe Abu kan. Siap iteugom jaroe Abu, cok. Ibalek-balek jaroe Abu, man jaroe tanyoe cit lam geutiek Abu tinggai tajok ju. Ha? Man 10 droe ureueng mumat jaroe, lhèe keunan nyang silap lam kawan. Iteugom jaroe Abu peuet goe balek-balek jaroe tanyoe inan syah. Dua goe teumang cok kan balek. Ali an takheun ju tinggai lam até mubuet, lheueh nyan cirét keuhan takheun. Cit ka roh icom jaroe-jaroe tanyoe pakon tameungon ngon ureueng nyang icom jaroe. Nyang keujeuet asai salah meungon, tameungon ngon agen sabu-sabu. Hana payah peubloe waré, hana payah pakèk. Hana meungon ju mantong ngon jih, jak ju hana jak jih, tapi teutamong polisi, até plueng meusigoe ngon jih. Nyan nyan siat awai tanyoe lom. Tum, su beudé deungon tanyoe lam bangga keudeh. Itanyoe lewat nyang puta. Oh, puta ma keu ikai ngon sidon dua ku. Mong kilo barang sajan ni. Rab iramah ke. Alah, kuteumeung grup pageue kira aju, kira aju. Lheueh kugrop pageue nyang meusawak ku inan, takira aju. Udah jai takira, meutakira-kira nyang meuteumé kahet. Jih peugah haba tanyoe susah, kakira aju, kakira aju. Udah jai kira, mulai phon kakira aju, kakira aju. Dah tahu hai kumira ke, kakira keudroe. Ka? Meunyoe meunan Nabi Muhammad nabi mulia, pakon tapeumulia uroe lahé Nabi? Sabab Nabi muli nyan. Ka, nyan ka trok tamong bak cerita pakon tapeumulia uroe lahé Nabi. Hai mieu. Nabi geuhijrah dari Mekah menuju ke Madinah. Teutrok u Madinah geukalon teuh awak Yahudi. Di Madinah na Yahudi watée nyan. Ubena ureuëng Yahudi Madinah ipuasa. Nabi geutanyong bak ureuëng Yahudi nyan, "Hai, pakon ka puasa?" Ijaweueb lé Yahudi nyan, "Hadza yauma Asyura." Uroe nyoe uroe Asyura. Nan tujan Asyura? Uroe keu-10 buleuen Muharram. Ya, pajan Muharram? Yoh gohlom Safa uroe nyan. Ya kan? Uroe nyan keu Muharram. Lheueh Muharram Safa baru Rabiul Awal. Nyang keujeuet tanyoe le ureuëng tuwoe keu Muharram. Baroesa di Aceh meusigoe tutôp até tuwoe keu Muharram. Itamong 1 Muharram, padahai peristiwa Muharram cukup luar biasa. Tapi baroesa di Aceh itamong Muharram, konser ipeuduek. Ipeuduek konser di Aceh. Masya Allah, nanggroe syariat, dumpeue na i dalam, tapi konser ipeuduek. Beudôh ureuëng tanyoe seubahagian, meutapeudaléh teuh keu ulama, ulama tapeudaléh. Tanyoe ka pungo, peue salah ulama. Meusidroe hana soe teuingat lé. Beudôh tanyoe teunak ulama, adak meudeh bék ulama iteunak soe cit, iteunak ureuëng peugét, iteunak ureuëng jak, iteunak ureuëng meulagu. Keu awak meulagu meusidroe tan soe teunak. Awak meulagu sampoe ureuëng nyan meulagu-meulagu ju keurai. Itanyoe beudôh jak teunak teuh ulama. Ulama han geuteupeue tham. Nyan tajak peugah. Man bak ulama mantong tham, itanyoe ho tajak. Nyang ikah nyang peugah nyan ho kajak peugah han ka tham. Nyan tanyoe mandum peukon umat Islam. Keupeue jak peusalah ulama? Nyan keu Muharram. Rupanya Yahudi ipuasa bak 10 Muharram. Geutanyong lé Nabi, "Pakon kapuasa hadza yauma Asyura, uroe nyoe 10 Muharram? Ada apa dengan 10 Muharram nyan?" Geutanyong lé Nabi bak Yahudi, "Peujeuet kapuasa lé awak kah?" Ijaweueb lé Yahudi, "Uroe nyoe falaqallahul bahra li Bani Israil," geupeugah lam kitab, 10 Muharram uroe geuplah laôt keu Bani Israil. Bani Israil, awak Israil nyang prang ya Palestina uroe nyoe. Geuplah laôt di Tuhan. Nan teukan geuplah laôt. Rupanya Nabi Musa, masa Nabi Musa nyan ku. Masa Nabi Musa raja Fir'aun. Raja Fir'aun bak simalam meulumpoe. Meulumpoe Raja Fir'aun rupanya hayeue that-that lumpoe. Watée lumpoe beudôh beungoh Fir'aun, ipeusapat ubena dukon. Ipeuduek dukon mandum sab, ipeuduek dukon, itanyong bak dukon, "Wahai dukon, ilôn beuklam keu meulumpoe nyoe, nyoe lumpoe lôn. Peue makna lumpoe lôn?" That jai dukon. Seuôt ubena dukon nyan mandum seuôt, "Wahai daulat tuanku raja kamoe, lam nanggroe droeneuh keuneuk lahé aneuëk agam saboh. Aneuëk agam nyan nyang peutreun droeneuh dari kursi jabatan. Aneuëk agam nyan akan jeuet keu raja jih, ipeutreun droeneuh dari keurajaan." Nyan ubena dukon mandum nyan ijaweueb. Kok hayeue dukon Fir'aun, saban juah nyan lagée meukeuleumpok, sigoe jawaban. Kan beda ngon dukon tanyoe nyoe. Itanyoe ban sakét, beu taputong bak dukon nyang geupeugah, "Oh, nyoe manok putéh." Rupanya ka hék lheueh tasi manok putéh, puplueng bak dukon laén, geuseuôt dukon laén, manok itam. Rupanya hana puléh na puplueng keudeh, ka kaméng itam. Ban tajak bak dukon saboh teuk, siap. Igoe nyan geuteuk keu keumeunyan lom. Siap. Meugeumubuet teuk. Pocut di barat ngon pocut siti. Boh di Pusong atau di Sigli. Sinyak nyoe na kaôi saboh keubiri. Beuputéh pa, beuputéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi. Nyang ka gawat lam. Saboh keubiri beuputéh pa, putéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi. Meukan tacak temprot beruna. Rupanya dukon nyoe hana persatuan. Dukon Fir'aun beusigoe cuma duk. Keuneuk lahé aneuëk agam. Itanyong lé Fir'aun, "Hai, ka lahé?" Ijaweueb lé awaknyan, "Galom. Mantong lam rahim, mantong lam sulbiyah. Mantong merupakan manika, galom meurot lam rahim mai." Ingat Fir'aun, "Oh, nyoe rayeuk that keuseumpatan mantong. Mudah that cara mantong." Peugah teupengumuman, Raja Fir'aun rakyat dum peurintah dibi, bék meujimak dan watak deungon isteri. Nujum peugah akan lahé dalam negeri nyang bahaya bagi Raja Fir'aun kafé. Rupanya teuingat Fir'aun, ngat bék lahé aneuëk agam, tinggai bék tabi meutuboh mata ureuëng agam. Meunyoe meunan hanjeuet meukawen. Peugah pengumuman tipék rata jalan, hanjeuet meukawen. Ya, peraturan baru. Lagée peraturan lawét nyoe, nan tom teungoh-teungoh udara keudeh. Na tom teungoh-teungoh udara. Neujak u lanta sigoe-goe. Bék habéh umu nipusong u lanta nan debat. Ituléh bak teungoh kota uroe nyoe hai mi kon, na lôn kalon malam jih bak ituléh. Ureuëng inong hanjeuet sunat lé. Hai bi sunat, peraturan pemerintah uroe nyoe. Ureuëng inong hanjeuet sunat. Nyan hom ni droeneuh. Itu nyang ka tuha-tuha, ada ni peugah lé jeuet. Daripada yu lom klai tiga tu, kukok jra tu cit. Ya, nyang mayak-mayak. Ya inong hanjeuet sunat. Nyang neupreh dua uroe teuk agam hanjeuet sunat. Mahot nyang jak tu nyoe. Ka, ini peraturan. Fir'aun lagée peugah peraturan. Hanjeuet meukawen, ngat bék meutuboh. Meunyoe meutuboh, rhot manikam lam rahim ureuëng inong jeuet keu aneuëk agam. Ka nyang hana meukawen. Nyang ka meukawen, hanjeuet éh sapat. Ubena ureuëng agam hanjeuet éh lé rumoh. Hanjeuet lé meutuboh. Tiep malam rata rumoh jak pareksa lé teuntra, hanjeuet na ureuëng agam di rumoh. Nyan ban. Nyang ka mumé-mumé mandum jak pareksa. Nyang galom mumé tiep malam jak pareksa rata rumoh jak teuntra jak tanyong, "Bu, ibu ada mumu, Bu?" Hai mumé. Bahasa Indonesia mumu ju. Hamil, hamil. Ata tiga-tiga meunoe ji kan. Na nyang bahasa Indonesia, bahasa Indonesia han meuteumeung payah tapeugah bahasa Aceh. Na nyang bahasa Aceh han ilok bahasa Indonesia. Neu bahasa Indonesia meunoe, han meuteumeung bahasa Indonesia, beu bahasa Aceh jih barô paih. Ka? Ci neukalon meunoe contoh bahasa Indonesia. Ék jeuet nirone ci neukalon. Naik ho bahasa Indonesia, mesti naik. Naik ke mana, Bu? Ke atas. Naik ke, turun ke bawah, masuk ke dalam, keluar. Ha, keluar, keluar ke tu. Engkah meudeumeung. Nyan jeuet seutôt bak Google, ibeuet jaroe Google. Naik ke atas, turun ke bawah, masuk ke dalam, keluar. Ha, dia peugah. Hai keluar, keluar geutanyoe lé ureueng. Pane nyoe keluar, keluar. Tika keluar, keupeue keluar? Iji basa Aceh barô meurumpok. Meunyoe basa Aceh meurumpok, ék, u ateueh, treun, u miyueb, tamong, u dalam, teubiet, selesai masalah. Nyan neupeugah tré keu talo keu. Ka? Nyan ka? Nyang basa Indonesia han meurumpok, tapi basa Aceh meurumpok ka. Jak tanyong rata rumoh, ju tanyong. Bu, na mumé droeneuh? Hana. Ubé na ureueng mumé jak tanyong lom. Nyang mumé-mumé tiep malam. Ka lahé peugah lom. Meunyoe lahé aneuk agam, poh maté. Asai lahé aneuk agam jok keu kamoe, cok ju peudeueng, puak koh takue. Nyan inong jeuet seulamat. Rupanya mak Nabi Musa deungku, mumé rumoh meusigoe na roh itamong. Asai neuk tamong bak rumoh mak Nabi Musa, ikheun lé sidroe teuntra, "Ho meujak lé, tamong rumoh nyan. Bèk tamong di rumoh nyan. Hana peue pareksa, ka lheueh pareksa ilôn, padahai jih pih tai pareksa." Rupanya meusigoe hana roh itamong rumoh mak Nabi Musa. Meulahé teuk ban lahé aneuk Nabi Musa. Ban lahé agam ku sibak agam. Ban geukalon lé mak Nabi Musa, "Ya Allah, sibak agam lagèe. Kiban cara nyoe, meunyoe han tapoh, ipoh lé Fir'aun. Man daripada ipoh lé Fir'aun, kon gata poh keudroe teuh." Teuh keuneuk neucekak, meunan kalon aneuk gukôb lagak. Kôb tari aneuk geuh uma han troh até. Lagak that aneuk. Nabi pane na nyang hana lagak droen. Adak meuroh duek-duek aneuk tanyoe sia. Meunan ju bak takue. Tak gege bak Rohingya keunoe kaya. I laôt kulét, i laôt bèk trok Rohingya, rupanya Ratno ikirém. Baroesa i laôt han kubi kawan, rupanya ikirém cara online. Bukai lé. I Nabi Musa ban geu-eu lé mak geuh cukôp lagak aneuk nyoe, la ilaha illallah. Iban cara teuma. Han kupoh iteumeung lé Fir'aun ipoh cit. Mai keu mata tipoh ék tateun. Iban cara lé aneuk nyoe, oh Tuhan, tinggai geuh alah daripada ipoh lé Fir'aun. Mi teumeung lé jih ureueng ikoh takue lôn-lôn ipoh, iteuk rumoh-rumoh teuh lom teuh macam dunia teuh. Meunyoe meunan geukheun bak lakoe geuh hai neupeugöt tong di saboh. Peugöt tong keupeue? Neupeugöt ju keudeh. Ata paih nyoe keudeh lam krueng nyoe, aneuk nyoe. Peugöt teuh tong. Cok Nabi Musa pasoe lam tong. Paih nyoe teuh lam ié. Lam krueng hanyot, laju siap hanyot. Rupanya iba ju lé ié nangku meusangkot keunoe meusangkot ijak ju keudeh. Geupike ngat hanyot u laôt. Rupanya ujong krueng nyan istana Fir'aun nyang keu krueng nyan. Ibinéh krueng nyan, nyang keu keunan ju hanyot. Tinggai gah lah ya Allah dan ku tapeuseulamat, rhot cong jok meusangkot cong mé. Lheueh bak janggot meusangkot bak misé. Hana iteumeung lé bui rungkôm lé asèe. Peue jeuet keunan lom hanyot? Hanyot ju keunan. Ikalon lé teuntra, teuntra Fir'aun. Ieu na tong, jak lapor ju. "Ya daulat tuanku, ada apa?" "Ada tong." "Tong apa?" "Pokoknya tong-tong." Hai na tong hanyot lam krueng. Oh, jak cok, jak cok ju, jak cok ju. Beudôh teuntra jak cok teuh. Até Fir'aun duop, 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 duop. Pakon? Ingat Fir'aun. Nyoe peue tong nyoe peue na soe, peue tong soe. Ingat Fir'aun, mangat cit beutong soe ju, ngat talawan tong soe kali nyoe. Fir'aun, Fir'aun, nyoe bèk ho, bèk hu laén meuramah kèe, han keuneuk meuwoe. Peutông na soe, peutông soe nyoe. Rupanya jitông nyan beudôh teuntra teuh ineuk acok. Bai jak teuntra ineuk acok tông nyan, ikeudeh jak. Jak blah radeh teungoh lé. Ibeudôh hana ituho meujak pih teuntra, jak langu lé blah radeh, ijak lé blah ranoe. Tông nyan, iwét-wét tông nyan, iba lé bak saboh nyan. Ka keuneuk beudôh teuk Siti Asiah. Asiah nyan peurumoh Fir'aun. Nya, geubeudôh Asiah jak dong teuk nyan bak binéh krueng. Ijak ju keunoe keu Asiah. Geubeudôh Asiah, geukheun geumat lé Asiah, pakat ubena nyan peuék watèe. Nya, neukalon Asiah nyoe peurumoh Fir'aun, tapi adak pih peurumoh Fir'aun ku meusigoe hantom éh ngon Fir'aun. Nyan keuleubehan Asiah. Asiah ureueng meuiman, meusigoe hantom éh ngon Fir'aun. Jadi Asiah nyoe dua boh versi cerita. Saboh versi geucerita meunoe. Asiah nyoe watèe malam geumeukawen ngon Fir'aun nyoe ipaksa lé Fir'aun. Ilakèe poh ma ngon yah, ilakèe pluek kulét ulèe keu mata. Meugeumô teuh, kri geumô, geumeungadu bak Tuhan, "Ya Allah, daripada ipoh ureueng syik ku, ya Allah, neubi idin, ya Allah, keudeh lôn meukawen ngon Fir'aun nyan, ya Allah. Tuboh kujok keu jih, ya Allah. Nyawöng ngon iman kupulang keu droeneuh, ya Allah. Nyan nyang han kupulang keu jih. Tuboh kusagai kujok keu jih." Nyan rupanya meukawen teuk Fir'aun ngon, tapi meusimalam han tam meurumpok. Pakon? Watèe malam geucok Asiah nyoe Tuhan. Geupinah Tuhan. Geupeugöt Iblih saboh. Cukôp saban ngon Asiah. Nya, saban ju lagèe Asiah. Jadi geupeuéh di sampéng Fir'aun. Man tiep-tiep malam ka keu dibangun ngon dek Iblih. Sebab Asiah nyang asli geupinah Tuhan, ka keu tinggai Asiah rakitan. Hai Asiah rakitan kan tu'oh timbak na beureutoh tan. Nyan saboh peuneugah, saboh peuneugah teuk kon meunan. Asai keuneuk éh ngon Asiah, meunan thok-thok pintoe malam. Nyan awai kan ka ipeugah aju. Ha, dak pasal tanyoe kan sigohlom mugreb ka peugah, "Asiah, nyoe pat, na lôn bangun. Tanyoe malam nyoe beuh." Soe lé Asiah juga. Bèk tapeugah trang that, ideupeu lé aneuk miet. Rupanya watèe malam ibeudôh ju Fir'aun ijak bak kama Asiah ibuka pintoe. Ban ibuka pintoe jibeudôh ju bèe wangi, wangi tuboh Asiah, wangi that-that. Padahai na geuboh minyeuk wangi. Tanyoe lheueh taboh minyeuk wangi, dudoe gadôh minyeuk-minyeuk wangi tinggai droe watèe na. Minyeuk wangi ho laén, hai ka meujampu ngon bèe geunteut putéh nyang man. Maka talôn minyeuk wangi lheueh geugeunteut. Geunteut pih bau manok, bau manok ruboh tapajoh. Mampu deh nyang meunan lakoe teuh teuteumé dalam. Rupanya hadirin yang berbahagia, nya, teuh ibeudôh Fir'aun bai buka pintoe. Brak, ibuka pintoe. Bai neuk tamong ibeudôh bèe wangi tuboh Asiah, wangi that-that. Nyang keuhinan ju rubah, bum ju rubah. Teungeut meugrong-grong. Meunyoe basa tanyoe lheueh mugreb teungeut poh 3 uroe jaga. Teujaga poh 3 uroe ipeugah bak Asiah, "Asiah hana jeulaih beuklam. Teungeut that. Malam singoh beuh." Ha, malam singoh nyan lom sabe-sabe lagèe nyan. Asai reuncana ineuk peubuet kon-kon, cit ka teungeut Fir'aun. Nyan ban bèe mangat Siti, keu di Fir'aun ka, peue nyang ma, hai ka gantung kloh lah kan. Pokok jih meunan. Buka hadirin yang berbahagia. Nyan keu Asiah nyan, Asiah. Rupanya geudôh Asiah geujak dong nyan, ijak ju tông nyan bak Asiah. Nyan, nyan hinan keu contoh. Bahwa tanda ureueng gèt geukirém bak ureueng gèt Tuhan. Nyan jeuet keu saboh contoh ureueng gèt bahwa geukirém bak ureueng, walaupun hana lazem that lagèe nyan. Hana musti lagèe nyan, tapi keubanyakan lagèe nyan. Nyang keujeuet meunoe jih, tanyoe kan, nyoe lakèe meu'ah tanyoe ureueng inong. Ci neukalon lakoe neuh, nyan lakoe geutanyoe geukirém keu geutanyoe Tuhan meunurot tanyoe. Meusi tanyoe agak cot-cot bacut bahasa, nyan lakoe cot kirém tanyoe. Neupeugah até ilôn pakon lakoe lôn hana gèt akai, brok that akai, teungku droeneuh brok akai. Tanyoe brok geukirém ureueng brok Tuhan. Aci neukalon tanyoe meukawen nyoe lakèe meu'ah. Nyoe lakèe meu'ah mi kan. Nyoe ci neukalon. Nyoe tanyoe lagèe nyang geukirém jodoh Tuhan. Peugawèe ngon peugawèe geupeukawen Tuhan. Neujak u Matang Geulumpang Dua nyan, rata-rata rumoh laga-laga, tatamong tata-eu pakai. Rupanya peugawèe ngon peugawèe, tata-eu lakoe keureuja kantô, peurumoh guru, lakoe teuntra, peurumoh bak bidan desa. Peugawèe ngon peugawèe peukawen Tuhan. Artis ngon artis peukawen Tuhan, nyoe kan? Artis ngon artis. Ureueng kaya ka ngon ureueng kaya meukawen kan? Sabe-sabe kaya. Nyang baroesa Naura Aceh meukawen ngon peu Irish Bella. Meuseujid keu jeulamé, meuseujid keu jeulamé. Itanyoe, i sampéng meuseujid. Hantom geujak u meuseujid, meukeujeulamé hana pat pakai. Maka ci neukalon, ureueng kaya ngon ureueng kaya meukawen. Meusi rumoh nyan na Innova, nyang geukirém Fortuner di rumoh nyan. Dara barô na Innova, Fortuner trok. Dara barô na Avanza, Innova trok rumoh. Dara barô grek ngon tulak tapéh. Moto meu tulak trok rumoh. Nyo. Maka peutani geupeukawen ngon peutani, Tuhan. Lakoe tukang tulak moto meu peurumoh tukang seumulai likot. Nyoe kan taejek, tapi meunan keujadian. Lakoe jak u laôt, peurumoh bui pukat. Lakoe jak marok, peurumoh tukang kawé, tikai kawé rumoh, boh eumpeuen, nyoe kan. Aneuk meunurot nyan, nyang habéh gura ureueng geumadé, ureueng lakée seudeukah, sabe-sabe lakée seudeukah meukawen. Lakoe buta siblah, peurumoh buta dua blah. Nyoe meunan-meunan geupeugah. Jadi rupanya kan, geukirém jodoh geutanyoe Tuhan saban ngon ureueng keumawe. Ureueng keumawe nan takalon. Ya, hai ureueng keumawe, nyang uga kawe. Meusi geukeumawe idéh darat, lam lueng geukeumawe. Lam lueng nyan eungkot krup, seungko, bacé, ka nyan. Meunyoe meunan geuneuk kawe eungkot krup, na peureulée mata beuraya ubé mata yek. Ha. Meunyoe geuneuk kawe eungkot krup ubeuet, meunyoe meunan mata ubeuet. Meunyoe mata ubeuet, eumpeuen ubeuet, darut, glang, seurabée. Meunyoe eumpeuen ubeuet, mata ubeuet, beuneung ubeuet. Meunyoe beuneung ubeuet, geukawe ubeuet. Nyan, siap, prap, ikab, ubeuet ikab. Pak eumpeuen modal ubeuet, nyang keujeuet laba ubeuet. Hai, modal kan eumpeuen bunoe glang, nyang keujeuet ubeuet ikab. Oh, peureulée beuikab bacé Teungku beuraya bacut. Eumpeuen payah peuraya, mata peuraya. Peureulée taneuk kawe bacé, nyan payah boh cangguek. Nya kan? Cangguek keu eumpeuen. Meunyoe bacé hana rayeuk, berarti cangguek pih bék rayeuk that, tamat-tamat SMP lah. Oh, peureulée bacé beu-ubé boh putéh raya. Meunyoe meunan cangguek, dosen cangguek. Cangguek purée gantung. Cangguek purée keu eumpeuen tajak kawe yée idéh laôt. Ék ikab. Ék ikab, meusi glang taboh keu eumpeuen keu bunoe tajak kawe yée, ék ikab. Ah. Watée takawe yée Teungku ka teuntée surée keu eumpeuen, beuraya lom eumpeuen. Meunyoe meunan meunurot peue nyang peureulée. Ya, neukalon kan? Nyang keu meunan. Itanyoe na peureulée meulintée teuh beuteungku geukirém lé Allah. Oh, peureulée. Jok aneuk bak Teungku. Nyoe eumpeuen. Cok ju aneuk dara eu nyang gleh gangen, nyang putéh, teusok tilop swallow, ék ta-eu, nyan model nyan gak kirém. Bék enteuk kirém bak Teungku ukuran nyang model ka idiot, ha, tuha muba pih. Gelap masa depan. Teuta-eu jih, teusok ija teuleukom lagée manyét meuteumé lam kubu ka 15 thon. Udeb lampu hana deuh, meunyoe maté lampu meutaraba meureumpok. Watée tayue jak ukeue, jak u likot, tayue rhah pingan, pajoh bu. Bék model nyan jok bak Teungku, ci eu nyang lagak bacut pikeran, beugleh bacut, jak jok u dayah saboh. Cok ju nyang lagak nyan, nyang tari nyang siap, nyang boh bak eumpeuen kawe. Beuneung beupanyang, hi hapit, udeh bak Abu Paya Pasi. Panyang lom beuneung, hi keudeh blang beuladeh. Peureulée lom beupanyang beuneung, hi beuladeh blang ju. Lewat blang beuladeh, u Samalanga tiek. Bak Abu Kuta Krueng tiek. Ban tatiek lam kawan Teungku tatiek, han meureumpok Teungku meusaboh. Lagée tanyoe keumawe laôt lam kawan eungkot ban ta-eu cit lam kawan inan, ban meureumpok siap, meureumpok kayée hanya tiek ju keunan bram ju tatiek. Nyan dak meuhana eumpeuen sigoe-goe roh neuh. Muam tarok ju kru ban, man ta-eu ureueng marok nyan guna nyang tan bak babah, bak rueng meukeumat. Bak iku meusakot ta-eu teukem, teububuah bak iku keunoe ka ék. Rupanya meucawiek ka lam kawan kot. Tabeudôh tatiek ju lam kawan Teungku, meureumpok saboh lam kawan nyan. Siap bak tatiek u Samalanga na meulimong thon di Samalanga, hap, iwoe tatanyong bak aneuk kiban nyan. Alhamdulillah, Ayah. Peue ta alhamdulillah? Ka beuet mahli, Ayah. Kon nyan kutanyong, linto ka na. Alah, Ayah nyan malée gak-gak. Hana ikab lom, hana ikab. Jak lom aneuk meutuah. Siap, jak lom. Na meulapan thon idéh Samalanga. Iwoe keunoe u Pusong. Ilapor bak ayah, "Ayah, peue ta ya? Teungku jih, Teungku toh. Teungku nyang seumeubeuet lôn suboh, man peue ta teuma? Keuneuk jak ngon mak keuh ngon ayah keunoe, geupeugah jak silaturahmi, Ayah." Ka ikab, aneuk ka ikab. Wah, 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 wah. Wah, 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 bék inan i luwa, peugah-peugah asèe i luwa. Wah, wah. Nyang ka jeuet takheun na. Woe keunoe, bèk pèp-pèp inan. Woe, woe. Ya, ni ka ikab, ni ka ikab. Geutanyong lé ureueng, "Ma 8 thon barô ikab, Teungku?" Hai, eungkôt nyang mangat, nyang meuhai payah ikab. Nya kan? Cit nyang bak ureueng nyoe, cit nyang ureueng jak laôt mandum. Meunyoe sulet, enteuk jih ka meurumpok ngon lôn. Eungkôt nyang mangat ngon meuhai payah ikab. Eungkôt seumilang lam krueng ikab tapi. Ha, jan-jan trok meusigoe minggu tina na teuntèe ikab saboh. Ikan teunga ikab barangkaho. Han, trép barô ikab. Eungkôt koli laôt, payah meurumpok. Tiep-tiep uroe meurumpok koli. Bawai, nyang keu uroe nyoe nyang na. Petak nyoe bak pajoh khauri ku na. Han ikab bak kawé bawai, payah tapukat, nyang pih hana tiep uroe na bawai. Rupanya eungkôt nyang meuhai ngon mangat payah ikab. Soe lé ureueng, hai nyak. Let's go. Tu po aneuk lé. Ha, jai. Peudeh apa? Bak tuasan sinar baru kadang, beuh. Bak sinar baru lah. Bukan, pubak ka keunan. Ai, tinggai tapeugah tanyoe eungkôt payah ikab. Geuseuôt lé ureueng Pusong, "Hai Teungku, peue payah hampak bak TPI nyang bak peutrön-peutrön bot nyang tadong nyang tatiek kawé ikab?" Beutôi, suwiek. Suwiek hana payah that ikab, eumpeuen pih hana payah jih tatuh ék mantong peunoh idang. Nyan. Meunyoe meunan-meunan jih nyang payah nyan ureueng nyang saleh nyan payah tateumé. Tu'oh ureueng inong ilôn ka na, alhamdulillah, aneuk lôn ka na jodoh Teungku. Ureueng nyan baru peukawen, han 2 buleuen nyan ka ilakèe-lakèe lam saboh teuk dia ilakèe. Beutôi nyang suwiek, puhan man bagah-bagah meurumpok. Nyan, meunyoe meunan cit neukalon tapuwoe keu ceurita Siti Asiah, Nabi Musa geukirém lé Allah bak Siti Asi, neukheun lé Asiah. Hai, ho teuntra kah? Buka atong, ci buka atong. Beudôh Fir'aun ijak keunan, siap buka atong. Rupanya bai buka atong ku bai kalon ka na agam dalam. Teukeujot Fir'aun, ka palô. Tajaga bèk na trok agam, rupanya nyang pat pih na agam gob. Ikheun lé Fir'aun bak teuntra, "Wahai algojo, cok peudeueng koh takue aneuk manyak nyoe." Geugrob-grob Asiah, "Fir'aun, bèk, Fir'aun." "Peue bèk, bèk? Nyoe keuh aneuk nyang akan lawan lôn, nyoe keuh aneuk nyang peutreun lôn dari kursi jabatan." Geuteu'oh lé Asiah, "Hai, bèk, bèk neujak poh neueu aneuk nyoe, cukôp lagak ganteng keudeh bah tapeulara lé geutanyoe, tanyoe pih hana aneuk." "Hanjeuet ilawan lôn." "Ilawan meunyoe gob peulara, ma meunyoe droe teupeulara, pane ilawan tanyoe, cit ka tanyoe peulara." Teuma ureueng inong ka meu'oh bacut bak peugah haba. Man teupo até nyang leumoh droeneuh. Fir'aun pih teuduek, puam. Fir'aun teuduek, kamoe agam cungke balek ju. Ci reuloh deuh, bèk ôk sagai. Bai peugah nyan siap, aku rela demi segala-galanya. Mampu dayang ma. Dua lapéh tasut i luweue, ban dua lapéh tasut. Bukai dah, pupuk ka keunan. Ka, rupanya ka keuleumoh Fir'aun. Jeuet cit. Beudôh cok teuk Nabi Musa, peulara, watèe trok dalam istana Nabi Musa, teungku, lam istana Fir'aun, Nabi Musa. Rupanya meugeumong watèe Nabi Musa, hai neuk miet keu kaimoe lé lakèe susu. Ua, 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 meunyoe basa tanyoe, ua, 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 meususah deh. Ikheun lé Fir'aun bak ubena ureueng inong lam istana, "Hai, jak bi susu aneuk lôn lé." Ha, ka nyang kat ka aneuk. "Jak bi susu aneuk lôn. Soe nyang item piep susu, bi susu aneuk lôn, meunyoe basa tanyoe, sibuleuen 10 juta ku gaji. Sibuleuen." Ubena ureueng jak peutaba teuk susu, jak bi lé susu Nabi Musa, geuapit-apit droe geuh geutem. Rata ureueng inong jak mandum bak pike keu 10 juta, ga dak-dak hana paih muka culok-culok ju keunan, Nabi Musa han geutueng. Rupanya geudeungoe teuh lé mak Nabi Musa, geudeungoe beurita u luwa istana bahwa Fir'aun teungoh ipeupah bi susu aneuk miet. Geubeudôh geuh nyan, geuh nyan pih baleueng meulahirkan, tinggai geukuak-kuak bi susu, geudeungoe na péng geubacut, geujak ju geuh nyan. Jak meunyoe basa tanyoe geujak daftar. Geujak lôn jeuet, ban geujeungeuk cit ka aneuk geuh Nabi Musa. Geucok ju Nabi Musa, geupeupiep ju susu, geupiep ju Nabi Musa. Nya, rupanya adat dalam istana Fir'aun, Nabi Musa teutap geupiep susu bak mak droe geuh. Nabi Musa bak mak droe geuh geupiep laju teungku. Nyang keujeuet neueu Nabi Musa, mak droe geuh geutem, mak gob han geutem. Kon lagèe tanyoe, bak mak gob, ukok jumoe teuh. Mak droe dah geutem. Rupanya ka keuh meurayeuk teuh Nabi Musa na. Nabi Musa rayeuk bak saboh uroe, hana rayeuk lom, hana that rayeuk musim basa tanyoe mantong layôn, bak saboh uroe Nabi Musa geuhôi ayah, geuhôi keu Fir'aun. Ayah, iteubiet su lam babah ayah. Rupanya Fir'aun nyoe teungku, Ijih meusi neuk beurangkat, watée neuk beurangkat Fir'aun, nyan meunyoe hana ikalon meu-15 menit ateueh Nabi Musa, hana ikalon, hana teunang até. Teutap jak jingeuk lam ayôn Nabi Musa, ipandang Nabi Musa meu-15 menit, rupanya janggot Fir'aun panyang. Lagée teumbaga keudeh panyang janggot, lagak keudeh lagée sutra janggot jih. Meumahayôn-hayôn teuh janggot. Mahayôn-hayôn janggot lam ayôn keunan teungoh jingeuk Nabi Musa. Geureungkhom lé Nabi Musa, krum bak janggot, geureudum geurinta. Arab teusuet nyawöng jih. Sakét that-that. Hantom mirasa sakét Fir'aun. Fir'aun 800 thon umu jih meusigoe hantom sakét. Beureusen hantom. Nyan hantom sakét. Nyang keujeuet mengaku diri sebagai tu, nyang keujeuet geutanyoe geupeugah lé Allah umat Muhammad geuboh sakét. Geutanyoe geuboh sakét, keupeue ngat teuingat keu tu? Ya, rupanya hikmah. Tanyoe di Pusong hana banjir, ie rayeuk, ie ék biasa. Hana geupeugah banjir di Tuhan, geupeugah sakét. Watée ka sakét ka teuingat keu Tuhan. Ban teuingat keu Tuhan, teuingat keu ureuëng syik nyang keu ma teubarokan, meuteuingat tai gampông deh, ma Sigli deh, hantom woe-woe, hantom woe-woe. Ban ka sakét, nyan baru, "Aduh ma eh, aduh ma eh, ma eh, ah, ma eh." Untung na keutoe lé ma, barokan na ka hôi-hôi kèe. Ka sakét ka hôi kèe. Baru teuingat keu Allah, Allah, Allah. Ya, baru teuingat keu Allah. Ya, keujeuet geupeu sakét nyoe. Ya, kala. Rupanya Fir'aun lagée nyan ku. Rupanya bak igeurintak lé Nabi Musa sakét, lam utak sakét lagée keuneuk teusuet nyawöng nyan. Ikheun bak algojo, algojo, kacok peudeueng katak nyoe manyak nyoe. Kakoh takuai. Geugrob-grob lam Asiah, keupeue lé nyak koh takue aneuk miet? Icarek janggot ku cukôp sakét. Lam utak sakét that-that, hantom kurasa. Geutôi lé Asiah, "Idroeneuh ngon aneuk miet jadeh." Itôi lé Fir'aun, "Jih aneuk miet, buet i meuyah aneuk miet." Leubeh bak buet yah ilom sakét that-that. Geutôi lé Asiah, "Hai, aneuk miet ka hana ituri apui, hana ituri méuh." Meunyoe basa tanyoe, hana ituri méuh, hana ituri apui, keupeue droeneuh? Poh hana ituri, hana ituri. Meunyoe hana patéh neutes. Beudôh jak cok teuk méuh, saboh talam. Saboh tapusi cok méuh peuduek inan. Cok apui saboh talam peuduek inan. Peuleueh teuk Nabi Musa. Ah, ci eu na ituri apui peue han. Peuleueh Nabi Musa geu-eu laju. Rupanya jaroe Nabi Musa geubeuet keuneuk culok lam méuh. Keuneuk tuléh lam talam méuh. Apui sampéng, geutapih lé malaikat. Pam, tapih bak jaroe. Pluek lam apui. Meuculok ju lam apui, meungeumén-mén di apui keudroe geuh. Arab 2 jeuem geucawoe-cawoe apui keudroe geuh. Ubé na ureuëng ka nonton mandum. Hana tutong-tutong jaroe. Geucok apui pulok labah. Ban meupulok labah meututong di lidah, puh geurudah. Rupanya pakon jaroe hana tutong, pakon lidah tutong. Jaroe hana tutong rintak janggot Fir'aun. Rintak janggot ureuëng maksiet ibadat. Geubalah lé Tuhan. Rupanya han tutong jaroe. Man pakon lidah tutong bak meukheun ayah sigoe keu Fir'aun. Nya, nya roh jak kheun ayah sigoe nyang keujeuet tutong lidah. Nya ngon babah geukheun. Ka keuh rupanya singkat cerita, rayeuk Fir'aun lam istana, oh, rayeuk Nabi Musa lam istana Fir'aun, sampai dudoe jiuse lé Fir'aun teubiet. Nabi Musa meugeujak dakwah teuk. Pakat ureuëng meuiman keu Tuhan, na ureuëng ka meupadum-padum droe nyang meuiman. Ingat Nabi Musa, nyoe payah tagisa keulai bak istana Fir'aun. Gisa teuk lom bak istana Fir'aun, keuneuk jak dakwah keu Fir'aun. Peugah bak Fir'aun, "Hai Fir'aun, kakheun sigoe, asyhadu an la ilaha illallah, Musa kalamullah." Itu lé Fir'aun, "Musa, kah bak rumoh kèe ka pajoh bu." Nyang keujak asai kali peue-peue teuh hanjeuet peugah sapeue lé. Ya, makanya hati-hati deh. Asai kali jok, nyan hanjeuet peugah haba sapeue lé. Rupanya ikheun hai, kah bak lôn, lôn peurayeuk macam. Tapi Nabi Musa, nyan hana teuntèe saban mandum ureuëng kan? Nabi Musa teutap geukheun. Fir'aun sigoe kakheun. Asyhadu an la ilaha illallah, Musa kalamullah. Rupanya Fir'aun beungéh that. Ikheun bak teuntra, "Wahai teuntra, drop Musa, pasok lam peunjara." Beudôh Nabi Musa meugeuplueng teuk. Man ban geuplueng Nabi Musa, kan plueng ureuëng nyang teutat Nabi Musa, plueng mandum. Watèe plueng paih bak binéh pasi, ka bak binéh laôt. Hana meuho plueng lé. Ka keuh itanyong lé ureuëng teutat Nabi Musa, "Musa, ho taplueng lom?" Fir'aun, Fir'aun pih ka teutat ngon pasukan nyan. Ikheun bak Nabi Musa, "Ho tajak lom Musa?" Geuseuôt Nabi Musa, "Peue ho tajak man?" Tagisa u likot maté. Empat laôt dikeue, grob lam laôt ju. Hanjeuet keumeulangô Musa, oh. Rupanya teungoh-teungoh nyan neukheun lé Allah, "Musa, cok tungkat nyang na bak jaroe gata nyan péh lam ie." Geucok tungkat lé Nabi Musa meugeupéh teuk. Pu! Buam geupéh, teuplah ju laôt. Teuplah dua laôt, jeuet jalan bak teungoh laôt. Kok lagak jalan? Musa lôb. Beudôh Nabi Musa tamong ju lam laôt. Pakat ureuëng-ureuëng meuiman tamong ju, tamong ka trok bak teungoh laôt, meutrok Fir'aun. Bai kalon lé Fir'aun ka hana jalan bak teungoh laôt. Di Fir'aun hana teuingat ilée keu Nabi Musa, ka teuingat keu jalan. Ingat Fir'aun, nyoe soe peugöt jalan? Nyoe anggaran thon padum? APBA peue APBN? Dan soe mat borongan? Peue nyang hana bifi keu lôn? Oh, lagak jalan, nyang masa Fir'aun lam laôt na jalan. Masa lawét nyoe, di ateueh jalan na laôt. Hai anco jalan, teuh toh jeueng keu laôt meudui wateuh. Tinggai jalan miyueb. Nabi Musa ka lam laôt ju na jalan. Ibeudôh Fir'aun tamong trok jih u dalam, meuyak tiôb dan Nabi Musa. Watée trok bak teungoh laôt keudeh, meurupanya geuyue péh keulayi Nabi Musa lé Allah bak Nabi Musa. Puam geupéh, meusambong ju lam laôt. Nyang keu bak teungoh laôt nyan ju lam. Pup, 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 teungoh buhuk jih. Iteubiet su amantu bi rabbil alamin. Pakon meunan su, buhuk. Buhuk. Fir'aun kan buk kan pas posisinya di tengah laut. Lautnya kan nyambung. Waktu laut nyambung, Fir'aun kan nggak bisa berenang. Ya, buhak lah. Hai buhuk iban dan peugah bahasa Indonesia. Ci peugah ikah meunyoe carông kah. Gob peugah mandum salah. Buhuk pada doa keun. Buhak. Tadong ngon jih lom. Ka. Amantu bi rabbil alamin. Aku beriman kepada Tuhan sekalian alam. Rupanya ikheun lom, amantu bi Rabbi Musa wa Harun. Aku beriman kepada Tuhan Musa dan Tuhan Harun. Nyan malaikat maut ka siap keuneuk tarék nyawöng. Ban geukalon ka jimeuiman. Neukheun lé malaikat maut bak Allah, "Ya Allah, puta. Nyoe ka jimeuiman, ya Allah." Soe? Fir'aun. Dalam catatan jih maté kafé, ya Allah. Tapi nyoe ka meuiman. Geujaweueb lé Allah Taala, "Iman jih hana kutueng lé. Watée keuneuk maté barô meuiman." Nyan geupeuleubeh tanyoe umat Muhammad lé Allah ngon umat Nabi Musa. Fir'aun ka jimeuiman, tapi watée karab maté barô jimeuiman, han geutueng lé, geutôp pintoe taubat. Tanyoe umat Muhammad, "Innallaha yuqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir." Allah Taala geutueng taubat umat Muhammad nyawöng bak reukueng. Bak reukueng nyawöng ineuk teubiet, tateumeung taubat, puta taubat, meunyeusal keupada peue nyang ka lheueh tapeubuet, buet desya. Geutueng Tuhan. Bak meukrok-krok nyawöng. Keuneuk abéh umu, ingat lam até, "Ya Allah, han lé, ya Allah, han lé, han lé kupeukaru inong gob, ya Allah. Tiga tok roh nyan, ya Allah." Bak kali keudua langsong jih teumeung. Kutanyong bak jih peugah lakoe jak u laôt. Rupanya reuloh bot. Ya trek ipuwoe lé awak nyan, paih teungoh kulaboh ikée. Bak lampu agoi mumat. Rab maté ku ipoh malam nyan. Han lé, ya Allah, han lé kulaboh bak laboh bak tuasan gob, han lé, han lé. Ya panyang nyawöng ku, ya Allah, han lé, plak maté. Ka geupeuamphon dau. Nyan teumeung taubat. Ureueng inong, nyawöng ka bak reukueng. Ineuk teubiet. Ingat, han lé, ya Allah, kupeukaru lakoe gob. Ureueng nyan tiga, tiga. Tiga, ya Allah. Nyang keu nyan lé teumeung ipeurumoh langsong aju, hana lé, ya Allah, kupeulakée amphon, ya Allah. Han lé, ya Allah, Teungku, gara-gara TikTok lempap. Ifiti, bak ifiti. Hanya challenge. Bak challenge nyang keu main tu turok nyang keu gara-gara nyan, ya Allah. Teumeung taubat, geupeuamphon. Tapi umat Nabi Musa, Fir'aun, rab maté, ilakée taubat. Kheun Allah Taala, utôp pintoe taubat jih, rintak nyawöng jih, krup geurintak, maté kafé jih. Nya, nyang keujeuet kan? Neu Fir'aun watée keuneuk maté taubat. Nyan akai nyan na bak tanyoe. Nyan sifeuet Fir'aun nyan na bak tanyoe. Maka geukheun lé ureueng Aceh jameun, meudoa watée cirét, meuratéb watée, nyan ka akai tanyoe. Meudoa watée cirét, asai ka cirét ka meudoa. Hana pre-pre cirét, hana idang, rak ateueh, rak yue, brrr, iteubiet. Nyan ka meudoa, "Ya Allah, beuteudong, beuteudong, ya Allah, beuteudong." Nyan adak hana talakée beuteudong, cit payah tadong, mah meulipiek ék teuh. Meudoa watée cirét, meuratéb watée, nyan watée geumpa. Goyang. Nyan baru la ilaha illallah. Meunyoe hana teuga goyang, hana mandum la ilaha illallah, hét geumpa sigoe, peurasa. Itanyoe nyang tuha-tuha, la ilaha illallah. Nyang gadih-gadih cok HP ju tuléh, gempa. Bak TikTok, bak Facebook tuléh, gempa. Ka 15 menit na ureuëng komen, "Pat gempa?" Pusong. Brat. 3,4 skala Richter. Nyan 3,4 skala Richter, ka teumeung peugah status. Meunyoe geupeugah 34 koma skala Richter, ka teumeung peugah status. Lite-lite je jeragen meutepat. Tsunami Banda Aceh 7,8 pun 8,7. Pokok jih dinan ureuëng watée tsunami. Kon dinan, lé 7,8 skala Richter, mandum meuratéb. Nyang hantom jak u meuseujid meuratéb. Ureuëng geudang ngon Honda, pam meurubah. Ureuëng geudang bak jalan, pum meurubah. Nyan ban geumpa. Bak mé teusut ukeue Banda Aceh. Nyan ban geumpa watée nyan. Nyan mandum ju, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyang brat la ilaha illallah, nyang hantom jak u meuseujid meusigoe pih. Hantom geujak u meuseujid, iceubiet su la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyan cit kan meunyan ku, hai Cina ipeunayong dum sira iplueng imeuratéb. Ieu ureuëng Aceh la ilaha illallah, la ilaha illallah. I Cina sira iplueng lai, lai, lai. Peue lai ma keu lai. Nyang keujeuet asai ka geumpa ka teuingat keu tu. Ha? Maka Allah han geubi seunang sabe tanyoe. Han geubi seunang, geupeugah sakét, nyak teuingat keu tu. Han geubi kaya sabe, geupeugah sien sigaga. Aci neukalon. Meusi teunang udeb tanyoe sabe na teuingat keu Tuhan. Beudôh lakoe geumeudoa, "Ya Allah, Pajero ya Allah. Pajero ya Allah." Lakoe Pajero, di ureuëng inong, "Ya Allah, lakoe. Lakoe ya Allah." Rupanya bak geukheun-kheun Pajero ya Allah, meugeubi Pajero Tuhan. Watée lheueh bloe Pajero beudôh jak jak tu Banda Aceh, pakat peurumoh jak Banda Aceh, ék lam moto, sab ék lam moto. Rupanya kon droe teuh mantong jak, aneuk miet dua boh. Lheueh nyan ba mak tuan ngon yah tuan likot duek. Lakoe ba moto siap, ban geupeudeb moto, bum, geupeudeb moto. Sab geupeudeb AC, si Pajero baru, leupie meusab-sab. Kheun peurumoh, "Alah ya Allah Tuhanku, hana kuba bajée teubai. Kok leupie, lagée cakengon leupie." Engka sab beurangkat. Nyang bom sabah bak kaca pion. Bak kaca pion. Teungoh beurangkat, peudeb musik lam moto. Ci, peudeb musik lam moto. Moto Pajero yum tip mantong lé 12 juta, yum tip mantong 12 juta. Mampu tanyong man? Udeb je musik dalam. Lagu meutateupeue tan gara-gara sebotol minuman. Jalannya sempoyongan. Na ureuëng meuratéb, eh? Lam moto nyan na ureuëng meuratéb? Pat takue, eh? Bang meusabah ijak ukeue supir, itampai supir. Keudeh jak. Mandum hana meuratéb. Oh, mau lé. Tung, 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 tung. Hana meuratéb, pajan meuratéb, teri lam lhok. Geureubum lam lhok, ban tiga, ban sabah moto. La ilaha illallah. Ya, ni. Meusi teunang udeb tanyoe sabe na teuingat keu Tuhan. Beudôh lakoe geumeudoa, "Ya Allah, Pajero ya Allah. Pajero ya Allah." Lakoe Pajero, di ureuëng inong, "Ya Allah, lakoe. Lakoe ya Allah." Rupanya bak geukheun-kheun Pajero ya Allah, meugeubi Pajero Tuhan. Watée lheueh bloe Pajero beudôh jak jak tu Banda Aceh, pakat peurumoh jak Banda Aceh, ék lam moto, sab ék lam moto. Rupanya kon droe teuh mantong jak, aneuk miet dua boh. Lheueh nyan ba mak tuan ngon yah tuan likot duek. Lakoe ba moto siap, ban geupeudeb moto, bum, geupeudeb moto. Sab geupeudeb AC, si Pajero baru, leupie meusab-sab. Kheun peurumoh, "Alah ya Allah Tuhanku, hana kuba bajée teubai. Kok leupie, lagée cakengon leupie." Engka sab beurangkat. Nyang bom sabah bak kaca pion. Bak kaca pion. Teungoh beurangkat, peudeb musik lam moto. Ci, peudeb musik lam moto. Moto Pajero yum tip mantong lé 12 juta, yum tip mantong 12 juta. Mampu tanyong man? Udeb je musik dalam. Lagu meutateupeue tan, gara-gara sebotol minuman, jalannya sempoyongan. Na ureueng meurateb, eh? Lam moto nyan na ureueng meurateb? Pat takue, eh? Bang meusabah ijak ukeue supir, itampa supir, keudeh jak. Mandum hana meurateb. Oh, mau lé. Tung, tung, tung. Hana meurateb, pajan meurateb, teri lam lauk. Geureubum lam lauk, ban siga, ban tabang moto. La ilaha illallah. Ya, ni. Rupanya, meudoa watèe ciret, meurateb watèe ka sakét, ka tinggai keutu. Rupanya Fir'aun lagèe nyan. Geukheun lé malaikat maut, "Nyoe ka meurateb, ya Allah, nyoe ka meuiman, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Hana tueng lé iman jih. Rincak keudeh nyawöng jih." Pruek geurinca. Rupanya maté Fir'aun lam laôt, hanyét manyét Fir'aun bak binéh pasi, icok lé ureueng watèe nyan, ipeugöt iboh balsem. Kon balsem caplang. Iboh formalin dipeuawét, ikeubah lam Museum Mesir sampoe uroe nyoe. Mantong. Ha, lam Museum Mesir. Nyan meunyoe neujak u Mesir, péng-péng Mesir. Nyang péng Mesir bak péng nyan iboh gamba Fir'aun. Ilôn na sajan kusiôn. Ata ijok lé ngon i Mesir, iwoe i Mesir meurumpok i Arab ureueng nyan. Aneuk miet geutanyoe i Aceh. I Mesir jak kuliah, ijok keu lôn siôn. Lôn kalon teuk gamba Fir'aun. Ipakat jak lôn, Teungku neujak u Mesir. Bak nanggroe Fir'aun ka pakat jak kèe, ka jak kah ubah mantong. Nyan, meunyoe meunan ci neukalon nyang lôn peugah bunoe, lham Fir'aun. Gara-gara lham Fir'aun, meuseulamat teuk Nabi Musa. Seulamat Nabi Musa. Umat ureueng Yahudi nyan umat Nabi Musa. Karena seulamat Nabi jih, maka berterima kasihlah Yahudi itu kepada Tuhannya dengan selamat nabinya gara-gara lham Fir'aun, maka bersyukur kepada Tuhannya, mereka berpuasa. Meupuasa awaknyan, nyan gara-gara Yahudi puasa bak 10 icerita bak Nabi Muhammad. Ban geudeungoe lé Nabi nyan cerita, geukheun lé Nabi, "Oh, meunyoe nyan alasan kah ka puasa, leubeh sunat lôn, lôn puasa." Maka Nabi tanyoe pih geupuasa bak 10 Muharram. Maka tanyoe na sunat puasa 10 Muharram. Maka na ulama geupeugah, meunyoe tapuasa uroe nyan siuroe tok, Yahudi pih puasa. Meuhi that saban that buet tanyoe ngon buet Yahudi. Maka geuyue tamah teuk siuroe teuk, uroe Tasyu'a. Tasyu'a nyan uroe keu-9 buleuen Muharram. Maka ureueng geupuasa dua uroe, Tasyu'a dan Asyura, 9 ngon 10. Na ureueng lom ulama geupeugah, ata sunat biasa sunat lhèe-lhèe goe ju keudeh. Maka na ureueng geutamah lom Tasyu'a 9, Asyura 10, tamah uroe keu-11 siuroe teuk, lhèe uroe geupuasa lam buleuen Muharram. Meunyoe meunan puta keusimpulan, Yahudi bersyukur kepada Tuhannya karena selamat Nabi. Pakon geutanyoe tapeugah khauri mulod? Syukur kepada Allah. Puta syukur, rupanya kon selamat Nabi Muhammad. Peue cit? Lahé Nabi Muhammad. Gara-gara lahé Nabi Muhammad, geupeuseulamat ureueng inong lé Allah. Nyan seulamat ureueng inong. Geuseuôt lé ureueng agam, "Man ureueng inong seulamat, keupeue kamoe khanduri?" Hai, gara-gara seulamat ureueng inong na geutanyoe ureueng jahiliyah ka ipoh ureueng inong mandum. Meusi hana ureueng inong, hana mak tanyoe, tanyoe pat lahé? Lam katron Thailand. Gara-gara na ureueng inong, maka na geutanyoe agam. Jadi, bersyukur geutanyoe kepada Allah, nyan keuh maka takhanduri, nyang keujeuet sifeuet ureueng Aceh. Sifeuet ureueng Aceh, asai ka na nikmat, mandum geukhanduri. Nya kan? Ci neukalon até ka meurumpok nikmat khanduri. Hai, ureueng jak u blang, na geupeugah khauri blang? Pakon? Karena ka geucok raseuki lam blang. Meuthon-thon geujak u blang, geubri padé Tuhan. Maka peugah khauri blang. Geutanyoe nyang jak u laôt, tapeugah khanduri lah. Na khauri laôt kan? Na, pakon ka khauri laôt? Karena cit udeb di lam laôt, tacok raseuki Tuhan sabe. Ata Allah, maka syukur geutanyoe keu Tuhan peugah khauri laôt. Nyan. Sidroe ureueng geupaya geupeugah rumoh barô. Hana rumoh, ata ibi rumoh lé gob, atawa geupeugah rumoh, ban geupeugah ék geupeugah rumoh barô. Na geukhanduri rumoh barô? Na, pakon khauri meurumpok nikmat. Meurumpok rumoh barô, khauri peulom meurumpok dara barô. That treb ka talakée-lakée. Ka lheueh tadownload, hana teudownload. Usan bak Lazada, hana kirém-kirém. Rupanya siap geupeugah lé Allah Taala, meuninggai di ureueng sampéng rumoh. Meuninggai lakoe, geutinggai peurumoh. Rupanya tasambong ju tanyoe. Ka meurumpok dara barô, tapeugét khanduri. Ya, walaupun bak tanyoe dara barô. Padahai bak gob ka sekon. I gob ka lhèe boh aneuk ngon gob. Barô trôn, barô meuteumeung bak tanyoe. Mangkon dara barô cit, peugét khanduri. Meunan cit dara barô, meurumpok linto ba, na khanduri. Ka jameun ka lagèe abah nyan, tapeusan bak, peue kheun Lazada nyang bak nyan, hék tapeusan-peusan, hana trok-trok lakoe, ya Allah, lakoe, lakoe. Plak meurumpok. Walaupun ka sekon cit. Ya, meunan. Meurumpok linto barô khanduri. Ahli nyan sidroe ureueng geumeukawen, 15 thon meukawen. Hana aneuk. I mak tuan ka pèk-pèk, bak geukheun i mak tuan kok bangai meulintèe kèe, kok brat bangai. Ka 15 thon hana aneuk. I mak tuan pih geupike peugét aneuk miet lagèe peugét timphan jeuet tapèk-pèk meunan. Rupanya dudoe ka na aneuk, watèe na aneuk, ya syukur kepada Allah. Watèe tapeutrön aneuk na khanduri, khanduri. Nyang keujeuet ureueng Aceh, ateueh nikmat, asai na nikmat nyang leubeh bacut sabe geumeukhanduri. Apalagi keu Maulud na, nyang keujeuet khanduri Maulud nyoe ateueh nama syukur kepada Allah. Maka neukheun lé Allah Taala, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Meunyoe ka tu'oh syukur kheun Tuhan, Allah geupeugah, geutamah-tamah keu geutanyoe. "Wa la in kafartum," tapi meunyoe kufur, "inna adzabi lasyadid." Preh azab lôn sangat brat kheun Tuhan. Nyang keujeuet tanyoe kan le ureueng hana tu'oh bersyukur. Pajan barô teuingat keu kaya watèe keu gasien. Uroe jih buet lhèe boh sajan teubukat langga. Rupanya watèe habéh mandum barô teuingat, "Oh ma ya Allah, uroe jih han kuteupeue peugöt, han kuteupeue bantu aneuk yatim, watèe ka gasien." Han tatu'oh bersyukur, peue ta syukur nyan. Syukur kepada Allah, taba peue nyang geubri lé Allah bak jalan Allah, beutapeuleumah bak Allah. Allah galak geuh meunyoe basa tanyoe. Meunyoe basa Pidie Allah harok geuh beutapeuleumah. Contoh, ci neukalon contoh beuh, watèe tapeuleumah ureueng galak. Nyoe malam nyoe kan, i Pusong meusi contoh. Nyoe di Pusong nyoe na ureueng inong sidroe. Ka jameun ka keu that galak geuh keu lôn, hawa geuneuk deungoe dakwah lôn. Rupanya geukheun bak Allah, "Ya Allah, Teungku pajan lé beumeuteumeung keu Teungku Wahid sigoe geujak dakwah keunoe, ya Allah. Kumeukaôi, ya Allah, meunyoe jadeh geujak gobnyan keunoe, ya Allah. Kuneuk jok ija krong siôn keu gobnyan." Meusi nyoe contoh. Ah, hana, nyoe hana keujadian lom i Pusong. Hana, meutamong meukaôi bak Abu Kuta Krueng tan. Ka? Rupanya geumeukaôi keuneuk jok ija krong siôn keu Teungku Wahid, ya Allah. Rupanya paih malam nyoe geudeungoe teudakwah. Watèe geudeungoe dakwah malam nyoe, rupanya ka geujak peusan laju ija krong keunoe, geujak u Langsa. Geubloe ija krong lam meuhai siôn, geubungkôh ju lheueh geu-eu warna nyoe mantap, nyoe lagak. Geupasoe ju lam kado, ahli nyan malam nyoe abéh dakwah, geujak preh teuk lôn inan bak nyan. "Teungku, assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Teungku nyoe pat, Teungku, seudeukah lôn, Teungku, beuh. Teungku meudoa bacut keu aneuk lôn, beusaleh aneuk lôn, beumalém lôn aneuk lôn, hai Teungku meutuah, beuseulamat iman kamoe mandum, Teungku, beuh." "Gèt, gèt. Ajarakallahu fima a'taita wa baraka fima abqaita wa ja'alallahu laka tahura salamatan fid din wad dunya wal akhirah." Ka lheueh kumeudoa keu nyan. Siap, sira kumeudoa keu nyan. Rupanya dudoe kucok ija nyan, sôk ija krong nyan, wah dakwah, dakwah. "Nyoe Teungku neuniet pahala keu ureueng chik lôn nyang ka hana lé, gèt neuniet keudroe neuh, lôn kusôk mantong." Rupanya kan, paih watèe dakwah lagèe nyoe meusi, roh meuundang lom ngon ka, ilôn padum goe ka rheh keunoe lé lhèe goe ka nyoe. Nyoe meusi contoh. Malam nyoe meulôn sôk teuk ija krong nyang geuseudeukah lé kak nyan. Ha, lôn beudôh lôn siap, lôn beudôh lôn dong meunoe. Bak lôn dong nyan na kak nyan lam kawan nyan minan geuh. Geukalon that ija krong lôn. Siap geu-eu. Teuingat geuh, nyan ata gobnyan bi awai. Kira-kira droeneuh seunang geuh pahan? Hai bak dakwah tapeuék ija krong nyan, seunang pahan? Seunang. Teuingat lam até, "Alhamdulillah, ata lôn jok geusôk. Alhamdulillah." Teuingat, "Ya Allah, ata ku seunang that lôn, ya Allah, meutrok pahala keu ureueng chik lôn." Malah na teuingat geuh lom, "Lam paih peue ta kujok siôn teuk keu Teungku, peue bajèe, hana kududuek leumboi." Na reuncana geuneuk jok lom. Paleng kureueng seunang geuh ata nyang geujok lé gobnyan tapeuleumah bak gobnyan, nyo kan? Peue lom tapakèk bak gét kan? Ya, Allah Taala meunan jih. Itanyoe sabe salah. Até bak Allah peuleumah ata hana gét. Watèe nyang gét talakèe bak Allah. "Ya Allah, bi péng buleuen, ya Allah, bulan, ya Allah, hawa ku pulen, ya Allah, hawa ku bajèe jah, ya Allah." Siap watèe ék tacok bajèe jah, taduek peulamin ngon bajèe jah. Watèe tajak u kantô ngon bajèe jah, watèe jak u meuseujid ka ngon bajèe oblong. Geumeukat bak keudè inoe di Pusong, beukeudè peunoh barang di dalam, alat bangunan peunoh, busoe di dalam, sumen di dalam, miliaran harga di dalam. Tapi geubeudôh geuplueng meuseujid nyang keu ngon bajèe oblong nyan, meutuléh inoe bak rueng, Grek Arko meutuléh. Geumeukat barang peunoh barang glosir lam keudè, padahai miliaran péng nyan, tapi teugeujak meuseujid ngon bajèe bantuan Lasegar, meutuléh Lasegar, hilangkan panas dalam. Keuneuk adak meudeh kon lagèe nyan. Bajèe lagak tajak u meuseujid, nyang hana lagak tajak ho laén. Ineuk tanyoe teuh silop meuhai, bak meu'en bola ngon silop meuhai, jak bak gob meukawen ngon silop kulét, eunteuk u meuseujid ngon silop Swallow putôh siblah sapeue. Geupeugah teuh, "Ai Teungku, pane na, hana pre gadôh silop di meuseujid Teungku." Gadôh silop, nyang jeuet keu masalah kon gadôh silop di meuseujid, peucit silop hantom ijak u meuseujid, nyan nyang rayeuk masalah. Hantom ijak beu meusigoe. Bah beuijak keudeh, siap ban tateubiet gadôh silop. Tapeugah bak Tuhan, "Ya Allah, u rumoh droeneuh kujak icue silop lôn." Ci neupike keudroe neuh, ya Allah. Bak rumoh droeneuh iteumeung cue silop lôn, ya Allah. Neugantoe laén, ya Allah. Nyang gadôh nyoe lôn peugah bak droeneuh pukul lolo, ya Allah. Neugantoe Mirado, ya Allah. Nya meunan. Hi tanyoe kan, silop Swallow sabe-sabe. Malah nyang luar biasa, lôn kalon bak meuseujid tanyoe, peunoh silop Swallow. Geujak ngon tapak lom geuteumeung puwoe Swallow i meuseujid. Geuthan geulet ma geuh. Nyang keuh tidak pandai bersyukur. Bersyukur nyoe lagèe nyan. Ureueng inong geuboh beudak lagak-lagak keu lakoe gob. Teuh jak bak undangan lagak keudeh. Teuh lakoe nyang ka geujok Tuhan nyoe. Teuh rumoh ngon lakoe. Alah ya Allah, Teungku, teuh taeu lagèe bot Myanmar hi. Lagèe tukang ba Rohingya nyan, pakon meunan. Eunteuk ijak bak undangan lagak keudeh, tari keudeh. Ikeue kaca siteungoh jeuem hana seuleusai-seuleusai masalah. Meunyoe kamoe ideh darat eunteuk peudeb honda, abéh minyeuk siteungoh liter bak preh jih bak kaca. Nyam teuh jak bak gob. I rumoh jeuet ju meunan-meunan. Teuh éh ngon lakoe, tipék-tipék aju, boh geuntang tang nyoe. Boh tomat, inoe pokok jih jeuet pajoh seulincah teungoh malam bak muka. Padahai ikeue lakoe beutari. Nyang keuh, maka lôn peugah bunoe, ureueng tidak pandai berterima kasih. Aci neukalon tidak pandai berterima kasih. Ah, bèk o teuk inoe tawoe. Idong mangat inoe, ilôn kulingkeue laôt bak woe. Ka, aci deungoe, bèk o teuk. Sidroe u aneuk hana tu'oh berterima kasih keu ureueng syik. Dit na hék geutanyoe tapeurayeuk jih, ka nyan. Ah, meunyoe tapeugah nyan panyang cerita. Ci neukalon. Masyarakat hana tu'oh terima kasih keu Teungku Imum. Ya Allah, ya Rabbi, ya manyak nyan. Ka mulai bunoe, roh ku ka seumeunai ka bunoe ka mumang rot nampu peugah gara-gara jih. Oh, neupeuduek je na keuneuk meudoa teuka. Oh, ya ijak, ijak. Malam-malam Jumat. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ngon beureukat maulud, ya Allah, neubi aneuk manyak nyan siat teuk beuteungeut, ya Allah. Habéh dakwah beuteungeut. Saban cit, bukai lé. Ka poh 12 pun jangan teungeut-teungeut teuma. Nan deungoe bèk teuk. Puta terima kasih droeneuh keu Teungku Imum. 5 thon Teungku Imum geuduek keu imum lam gampông. 5 thon. Saboh jabatan gaya. Man 5 thon. Dit na jai ureueng ka meulinggai lam gampông. Teungku Imum baca doa. Teungku Imum seumanoe. Teungku Imum samadiyah. Ya kan? Kon urusan Teungku Imum. Aha, 5 thon. Puta terima kasih tanyoe keu Teungku Imum. Peue uroe na neujok ija krong siôn keu Teungku Imum. Nyoe lakèe meu'ah kon Teungku Imum yue peugah bak lôn nyoe. Bèk tang-tang teuk ka geusah Teungku Imum kon. Ilôn Teungku Imum hana kutusoe lé soe Teungku Imum lam gampông. Ka, sini deungoe. Terima kasih nyoe Teungku Imum. Nyoe ubena ureueng di Pusong nyoe. Padum boh kaka ni Pusong. Na 300 i Pusong kaka, meunyoe 300 boh kaka, kaka, kepala keluarga. Nyan nyang peukheun ayah lam rumoh. 300. Meunyoe meunan ban 300 tamah aneuk geuh lom. Ma aneuk geuh lom pih na, meunyoe tajumlah ureueng, ka na ureueng 500 i Pusong. Ka, sineuk teuk nyan 300 mantong tapeugah. Ban 300 droe kepala kaka nyoe, nyoe punggong droeneuh, punggong geutanyoe, nyoe ikat kontrak ngon Teungku Imum. Nyoe kan. Meusi maté droeneuh na, bèk droeneuh ureueng inong, ureueng agam. Watèe maté droeneuh ureueng agam, na geuluek lam punggong lé Teungku Imum bah na. Ha, nyoe punggong tanyoe nyang ka lheueh ikat kontrak ngon Teungku Imum. Nyan punggong teuh lakèe meu'ah, lakèe meu'ah. Gohlom teuntèe paih mandum. Nyoe nyang ka trok nyoe, teuntèe paih mandum punggong teuh. Ha, na, nyang saboh-saboh lagak lagèe punggong buet, nyang saboh cit ka meutritip ka idong nyan na. Pokok jih ka idong tritip na. Cuma meugantung péng-péng na. Nyan geuluek Teungku Imum, geujak seumanoe Teungku Imum. Nyan eu jasa Teungku Imum. Tapi na ureueng geuteumeung kheun keu Teungku Imum macam-macam. Adak meudeh terima kasih tanyoe. Buleuen puasa, ija siôn sapo, péng beu sapo keu Teungku Imum. Ha, peue peuta payah. Tapi hana Teungku. Nyan jareueng that. Terima kasih geutanyoe keu Teungku Imum. Adak meudeh pulan, paleng kureueng hormat geutanyoe keu gobnyan. Nyan jasa. Maka lôn peugah bunoe, berterima kasih. Allah Nabi neukheun, "Man lam yasykurin nas, lam yasykurillah." Ureuëng nyang hana tu'oh terima kasih keu manusia, adak keu Allah hana tu'oh terima kasih cit. Hana tu'oh terima kasih. Puta terima kasih. Terima kasih droeneuh keu geuchik gampông. Nyang geuchik gampông lagée haba ceurita tanyoe. 5 thon masa jabatan geuh nyan, dubna hék bak geuchik. Oh, hék jeuet keu geuchik, kon mangat that geuchik. Dalam darurat militer, watée darurat militer, nan tu'oh udeb bak geuchik, lagée udeb boh trueng lam jeuet keu ureuëng Aceh. Hana geutuho meujak pih bak geuchik. Itamong awak gob TNI, rak TNI jameun nyan BKO itamong, geuchik iseutôt. Iteumeung poh geuchik, pom kum ilantak geuchik, ya Allah, hana geutuho tajok geuchik. Meunan malam nyoe siap, ka idrop ureuëng sagoe jih, jiteumeung bak geuchik, apa juga bilang gak ada, gak puam ipoh bak geuchik. Hum, iteubiet awak nyan. 2 malam ukeue ka iteubiet awak jih lam uteuen lom. Ka iteubiet awak nyan lom, ka ipeugah ipeujok ngon bak geuchik lom ipoh, puam pum lom geuchik. Hana geutuho meujak pih geuchik. Gaji na BO geuh nyan, nyang boh soh awak nyan, nyang gaji nyan meukeue boh soh awak nyan teuh. Jra that geuchik. Galom peusoalan rumoh tangga nyoe. BO-BO dumpeue bak Pak Geuchik. Na ureuëng poh 3 malam jak peugah Pak Geuchik. Mupake ngon peurumoh geuh. Teungoh malam, poh 3 malam jak geudong-geudong rumoh Pak Geuchik. "Assalamualaikum. Assalamualaikum." Ih, Pak Geuchik teungoh na keugiatan geuh. Ai teungoh buet urat gob. "Waalaikumsalam." Buka pintoe Pak Geuchik. Beudôh tamong dalam. Utai na pakat. Geukheun bak peurumoh. "Ka tamong ju." Rupanya ngon peurumoh geujak. Kheun peurumoh, "Bèk ilèe, teungoh kusut silop." "Beumanyang lom ka sot silop." "Bèk ilèe." "Bagah bacut." Tamong ju dalam. Piôh kheun Pak Geuchik. "Nyoe meunoe Pak Geuchik. Nyoe lôn jak bak droeneuh Pak Geuchik. Nyoe kareuna lôn hormati droeneuh sidroe geuchik. Ya, lôn hormati droeneuh, maka lôn jak bak droeneuh." Hormati Pak Geuchik, poh 3 jak, poh 3 malam. Leupah kon taikat bak saôh keudeh bak tuasan keudeh tatiek bak inan nyoe. Lôn kon eungkôt kadang na jih. Rupanya poh 3 malam, nyoe lôn jak peugah bak droeneuh Pak Geuchik. Nyoe inong lôn nyoe hanjeuet lôn pakai pih Pak Geuchik. Hanjeuet pakai peurumoh. Geusok lé peurumoh, "Limong boh aneuk miet ka hanjeuet neupakai." Geusok lakoe, "Aneuk Pak Geuchik, peue sot?" Ikeue droeneuh lagèe nyan sot. "Peue inong-inong?" Cit tok salah jih Pak Geuchik. Geusok lé peurumoh, "Meunan peue salah lôn, ikeue Pak Geuchik salah droeneuh." "Oh, salah kah? Salah droeneuh. Salah kah? Salah." Ih, Pak Geuchik lagèe Samaria ulèe gaju. Geusok lé Pak Geuchik, "Seungab!" Geusok lé lakoe, "Salah droeneuh Pak Geuchik." Até glang napa Pak Geuchik? Kheun Geuchik, kèe meusikrek kalau buah haba salah kèe. Leupah nyang paih model keu ngon mini-mi dah amboi. Nah, ni, nyan dub hék jeuet keu geuh, malam uroe raya nyang pakai rumoh Pak Geuchik jak. Pakin teupeue teungku, ayah tuan lôn i Kuala Idi, Kuala Idi, Geuchik, almarhum. Oh, malam uroe raya trok nyang pakai. Geupeugah lôn lé bapak tuan lôn, "Teungku neubeudôh siat. Ci neusidang droeneuh teungku siat." Hana kutoh sidang pak lôn bah lôn. Nyan kala. Nyan ban hék keu Geuchik. Puta balah jasa geutanyoe keu Geuchik. Puta balah jasa geutanyoe. Nyang teupeue beh. Nyang na tiep uroe tateunak Geuchik meukuboh-kuboh ya bah. Adak meudeh paleng ubeut lagèe jameun laju. Teuma hana mungken lagèe jameun, sabab tanyoe pih kon ureueng jameun kan. Tapi adat jameun, jameun ban geutamong Geuchik lam keudè sab dan bak Geuchik. Nyan awai meukeudè ju hat. Kupi boh manok Geuchik beuh, lôn bayeue. Thôb ladeh, rukok saboh beuh, samsu keu Pak Geuchik, lôn bayeue. Di ureueng laén singoh giliran ureueng laén. Maka Geuchik jameun geulôb lam keudè, hana geuteumeung bayeue meusigoe pih. Di ureueng po keudè pih lagèe haba nyan. Sabé-sabé geupeupré, hana soe bayeue geutamong Pak Geuchik mantong beupeupré ié keu Pak geu. Ha, ho neuh Pak Geuchik malam nyoe ka kubantu neuh. Jameun, uroe nyoe na lom mantong. Pat takue. Ipreh Geuchik, meunyoe hana geutamong Geuchik, hana jai ie lé. Ipreh trok Geuchik. Meunan trok Geuchik, kupi boh manok saboh beuh. Koh bak péng nanggroe. Pokok jih Pak Geuchik ha, keu peutimang-peutimang péng nanggroe nyan. Abéh péng-péng ma gi gampông péng ha. Nyan kan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, adak meudeh balah jasa, sigoe-goe balah jasa Geuchik. 5 thon, na nyang dua boh periode 10 thon ka jeuet Geuchik. Beudôh aneuk muda-muda. Hai, Geuchik karab abéh nyoe beuh. 3 buleuen teuk ka Geuchik, 3 buleuen teuk masa keu nyan. Pok gét ka, nyoe seulama na geuh nyan, geuh jalan-jalan, gai peugah nyang beurokon bak aleue mandum nyan. Ureueng jih bapeuen habéh patah duh nyoe ka buton mandum, nyang seulama Geuchik nyoe. Nyan beureh that bak Geuchik nyoe. Hai, teuh péng nyoe 1 juta. Keupeue 1 juta, jok ju 1 juta, tajok kado saboh keu Pak Geuchik. Bak kah 1 juta, bak kah 1 juta, bak kah 1 juta, ban taeu péng, oh ma, karab bèe 400 juta. Abloe pajoh rot seupor ju. Bungkôh ju Pak Geuchik. Nyoe terima kasih kamoe Pak Geuchik, 10 thon droeneuh jeuet keu Geuchik lam gampông. Hana sapeue na bak kamoe, pajoh rot seupah saboh keu droeneuh Pak Geuchik. Ya, beuna, ci lagèe nyan sigoe. Nyan meunyoe lagèe nyan ipeubuet lé awak Pusong, ho ka Pak Geuchik, ho Geuchik. Kali ukeue piôh droeneuh lôn duek Geuchik nyoe. Pi pajoh rot. Pat takuep, ha. Nah, ni, meunyoe meunan balah jasanya nyang tuwoe geutanyoe, le that tanyoe. Idroeneuh ureueng inong, utang syukur droe beuterima kasih keu lakoe. Oh, jih hana lakoe, neulakèe beuna lakoe bak Allah. Ci neukalon teuk, nyang lakoe nyan. Watèe gohlom neumeukawen awai, umu droeneuh neumeukawen umu 20 thon. Nan deungoe. Umu 20 thon neumeukawen, yoh gohlom neumeukawen, soe bi bu droeneuh. Watèe lahé droeneuh donya sampoe umu 20, soe bi bu? Ma ngon yah bi bu. Uroe nyoe umu 50, umu 60. Nyan, meunyoe umu 60, 40 thon umu. Uroe jih 20 thon geubi bu lé ma ngon yah teuh. 40 thon soe bi bu? Lakoe, 40 thon geubi bu lé lakoe. Kon bu mantong, nangkong-kong lom. Dumpeue leungkap. 40 thon geutanggong lé lakoe. Utang terima kasih droeneuh keu lakoe. Dub na hék lakoe. Geusoe lé ureueng inong, kamoe inong kan hék cit Teungku. Beutôi. Tapi hék droeneuh ureueng inong hana rayeuk resiko. Hék kamoe agam meuresiko. Hék ureueng inong buet-buet that. Ureueng inong kan buet-buet that. Seumeurah nyoe buet-buet that. Rhah lé uroe nyoe, adèe lé gosok lé, teuk malam singoh rhah lé lom, lé nyan adèe lé lom, gosok lé lom. Keu nyan sabé-sabé, anco ija nyoe, bloe ija laén lagèe that lom urusan. Magun kan buet-buet that, ya kan? Magun lé beungoh nyoe, cok uroe magun lom, seupôt magun lom, singoh beungoh lagèe that lé lom. Ka magun buet-buet that sabé. Ahli nyan tanyoe ureueng inong seumampu, nyang kon buet-buet that, sampôh lé, rhah pingan, ata-ata that, lheueh tarhah tagom lé bak rak, habéh tapinah ayat, nijak aneuk miet, cok lé glah nyan, jieb lé ié lom, cok lé pingan, pajoh lé bu, kuto lé lom, rhah lé lom, rhah lé lom bak rak. Nyan kan sampai meunyoe dua macam baru piôh. Yang pertama maté, yang kedua kiamat. Nyan buet droeneuh ureueng inong, tapi resiko hana rayeuk. Hana rayeuk resiko. Peue resiko ureueng inong? Meusti teungoh geusampôh broh i rumoh. Bruh, bruh, bruh. Uma teungoh that. Keubah peunyampôh, ya éh. Ya éh ju atau tapeuteun-peuteun beu ôt siap, ya éh ju. Jeuet taéh meusti teungoh jeuem. Atau taéh ju ilèe siap teungoh jeuem, tabeudôh. Ya sambong lom sampôh. Jeuet lom kan? Meusti seumeurah. Uma teungoh that. Jeuet éh. Ya neueu buet ureueng inong. Kamoe agam, pat i darat keureuja supir Hiace. Ba moto Medan Banda Aceh atau Langsa Banda Aceh. Taba moto ka troh lam Seulawah keudeh. Keuneuk teungeut that, jeuet éh ateueh sitior siteungoh jeuem. Hana paéh. 2 minét teupet mata, hiep teupet mata. Paih bak tutu seuneupet, bak hantu si Halimah. Nyang keu ngon si Halimah aju meureumpok. Ikeu Halimah ka meutamah ngon lom. Jak keunoe ju Bang Yan, jak keunoe Bang Yan. Nyoe kenalkan Dik Halimah. Man siminét teupet mata, 130, 10 moto, blum lam jurang, pruk jaga. Lam kubu. Neueu kamoe agam, resiko. I kamoe agam ya éh u i gampông, éh u, bak u kok manyang-manyang, nyang miyueb hai pupah lé gob, ipok keurôi. Nyang manyang teungku éh, teuma ban siap ban taéh, itamong broh lam mata, bak tatarek peuleupeue atau na ié dalam. Rupanya ban lheueh ujeuen ka dua uroe maté keubah ié, plak meutarek ceunie glu, hum rhot. Meunyoe rhot nyan hana teuhah ceuntra payong, kon teuhah cit mantong kubu. I kamoe urusan ngon kubu saja. Nyan neueu resiko kamoe agam. Jak u laôt, roh meudang bak len kapai. Rupanya lampu maté, ihambo lé kapai malam. Droeneuh sama dia tugaih rumoh. I kamoe agam ideh yak nom-nom yè madeng ideh yak kalah-kalah nyan. Idroeneuh ureueng inong mangat i rumoh neupajoh bu teunang, neutoh ék mangat. Pakon teunang, WC nam gok-gok i kamoe i laôt. Bu pajoh meujungkat-jungkat, toh ék meujungkat-jungkat. Iji meunyoe toh ék mantong hana meurasa sang, han meurasa udeb. Pakon ureueng cukôp lagak-lagak ipeugah WC ureueng kaya-kaya, kama manoe cukôp lagak, padahai ék itoh i dalam. Raja Arab, kapai Raja Arab kan WC meuh ipeugah, meuh ipeugah, padahai ka ék cit i dalam. Ah, neueu meuh ipeugah. Peue peugah lagak-lagak WC, até toh ék beumangat. Mai kamoe jak u laôt mangat toh ék. Hinoe i darat, teungku meunyoe i darat siap tajak ngon moto. Watèe sakét ék takheun bak supir, kapeudong siat bak meuseujid beuh, kapeudong siat bak galon. Mangat teunang tatoh ék. Mai laôt teungku lam bakat, jitakheun bak pawang, kapeudong bak galon siat beuh. Ikheun lé pawang, ngon jerigen kuintat jeuet. Nyang keu lam meujungkat-jungkat nyan toh ék. Ureueng lam pukat langga 40, tanyoe sidroe toh ék, 39 teuk ho mata, ci neupike that. 39 kali dua, dua-dua aneuk mata sapo. Maka ateueh tanyoe mantong mandum ieu. Ék mangat peurasaan. Ma watèe ka trok keunan hana meu'en ba lé peurasaan, peurasaan sifat TPI ka takeubah. Mantong ék keunan, ayah teuingat laju. Nyang paleng kureueng teuingat, ata kah ka saban cit ngon ata kèe. Ka nyan sagai urusan. Meujungkak-jungkak teuk. Watèe ék ineuk teubiet, watèe nyan sintop lé bakat. Hiet, ék karap teubiet, maka bak that lé lom. Ci neutèh droeneuh rumoh, watèe sakét ék neuék lam ayôn. Neukheun bak aneuk miet kayôn meudua jeuem keunoe toh ék lam ayôn. Iteubiet ék neuh. Ci neupike keu lakoe neuh siat. Neupike that, neupake. Nyang ata nyang teuh takue nyoe neupake that. Nyang hék lakoe. Lakoe neuh lam angén idéh, ujeuen malam. Watèe uroe jeutot lé uroe, masya Allah. Ateueh seungkabot han jeuet tagilheueh. Nyang ban tutong. Watèe ujeuen ho tajak mak. Maka lôn kalon ipeuleumah bak HP Teungku, hana lôn tuwoe-tuwoe rot ie mata. Watèe ujeuen na ureueng agam lam bot ai mi, ulèe geuculok lam plastik, punggong bulut teungoh geunyai. Ujeuen-ujeuen keu pokok jih ulèe sagai, hana bulut ka jih kaya. Maka saban lagèe tanyoe toh ék ipusong jameun. Na teuingat lé awai ipusong. Ah, toh ék plueng amine pasi tarek jakrong, ata tutong muka ka beureh laén, oh, ya kan? Ah, tapi ka han meurasa neuh, uroe nyoe ka barô hana lé ata nyan. Uroe jih jameun ka lagèe nyan. Nya, ci bayang dek lakoe ni di lam bot. Nyan hék kamoe agam, masya Allah. Tulak moto meu kamoe i darat idéh, meuputa-puta lam blang. Siuroe meuputa-puta, mulai beungoh siteungoh 8 seutat, seupôt poh 6, na nyang ka ibang mugreb barô geuwoe. Geulét moto meu maté ma geuhang teumeung, moto meu ikeue geunyai likot pajan meureumpok ma. Idroeneuh i rumoh neucok beudak syab, neuboh Wardah neuboh. Ipatéh Wardah, ikamoe ngon moto meu Wardi hai patéh. Idroeneuh ureueng inong lagak-lagak hi neueu muka, neuka putéh-putéh muka droeneuh inong, ci eu muka kamoe agam, ci neueu teulông neueu teulakoe neuh saban hi. Ban. Memang teunaseb that udeb kamoe. Nyan ban kamoe. Maka ci neueu bak dakwah malam nyoe, ci kalon ureueng inong blah ranoe, ipak ureueng inong blah radeh, ho trok ipak ilikot ureueng inong. Soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Ramé ureueng inong. Pasti bak dakwah ramé ureueng inong. Bak rumoh sikula soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Ureueng inong. Bak kuliah soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Teutap ureueng inong. Bak pesantren soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam? Teutap ramé ureueng inong. Sifat nyang hai neukoh le kamoe agam. Pasti le ureueng agam. Nyang keu lam penjara. Lam penjara agam mandum-mandum. Ma pakon ramé ureueng agam lam penjara? Ci neutanyong sagai, ci neutanyong tu, puta tanyong, mata tanyong, tanyong sidroe ureueng agam. Bang, pajan ka keunoe, Bang? Na 3 buleuen ka likot, Teungku. Man peue kasus? Hai peue-peue kasus, Teungku. Sabé, Teungku. Ma peue jeuet meukat sabé droeneuh? Nyang keu kumita udeueng pih han meureumpok. Rencana ulôn mita udeueng, Teungku. Teuma lagèe abah nyan, Teungku. I peurumoh, Teungku, hai peue, Teungku. Pakon? Ilakèe HP, Teungku, sabé. Man HP urusan ilakèe keupeue nyan meukat sabu-sabu droeneuh, meunoe, Teungku. Ilakèe iPhone, iPhone Pro Max nyan. Kana nyang gamba boh apel likot, Teungku. Aléh 18 juta, aléh 23 yum. Ka lheueh kupuwoe nyang boh, kon, memang watèe nyan kupuwoe kon boh apel nyang, kon nyan ilakèe nyang boh apel nyan. Maka lheueh kupuwoe tiga, Teungku, roh boh tutui kupuwoe. Igeulawa HP untông na kuela, dan man paih bak muka ku. Ha, kududoe kupeulewat tiga, Teungku, siteungoh kilo lewat. Bak tiga teuk lé nyang ramah ju, empat lewat Kuala Simpang ramah, Teungku. Padum thon ipeugah, Abang? Ipeugah, "Oh, Teungku, lé 25 thon," ipeugah. "Gèt, selamat, Bang, ulang tahun." Ente kan teubiet tengok, neupeugah bak lôn. Ha, kalender lu cetak meu-25 boh, Bang. Kalender keudroe di dalam. Apa gah teubiet? Tanyong sagoe jih. Droeneuh, Pak, agak ka tuha bacut reuh. Man peue jeuet keunoe? Ilôn haba nyan, Teungku, korupsi. Oh, neuteumeung pajoh péng nanggroe droeneuh, Pak, péng masyarakat. Lagèe haba nyan, Teungku. Pakon droeneuh peue kasus? Lagèe haba nyan, Teungku, karena hai korupsi, Teungku. I peurumoh ku ilakèe. Hai peugah hai kamoe sabe-sabe peujabat, ipeugah hai gob laén ka ipakèk Alphard. Ilôn ngon Al-Fatihah sabe-sabe, Teungku. Hai Avanza na Yasin di dalam Al-Fatihah hai tu, Teungku. Beu Alphard, kutakat teupéng gampông roh nyang kuramah ju, Teungku, lé 2 miliar. Ha, ma padum thon, Pak? Oh, entah mungkin hi na 25. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Tengku Abdul Wahid terbaru tahun 2025. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.